นายดีโดเซอร์นะครับก็โอเคเรากลับมาอีกครั้งกับเกมใหม่อีกแล้วนะครับก็แหมต่อตูดกันมาเลยเนาะล่าสุดที่เราเล่นด้วยกันก็คือ Spider-Man ใช่ไหมก็เรียบร้อยนะครับ100%เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สนุกมากและก็เป็นเกมที่ดีสำหรับผมในปีนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อตูดกันด้วยอีกเกมหนึ่งนะครับที่เรียกว่าผมให้เป็นมาสเตอร์พีซของผมในอดีตแล้วกันในภาคหนึ่งนะคือเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีเนื้อหาที่ลึกซึ้งถึงแม้ว่าเกมเพลย์มันจะปวดหัวนิดนึงนะครับแต่ว่าผมยอมรับว่ามันเป็นเกมที่ทำเนื้อหาได้ค่อนข้างดีแล้วก็กินใจมากรอมาเกือบ13 ปีนะครับนี่พูดจริง13 ปีนะเกมมันนับจากภาคล่าสุดอย่างอเมริกันไนท์แมร์ที่เจ็บช้ำน้ำใจกว่าเดิมก็คือเขาไม่นับว่ามันเป็นเนื้อหาเผื่องงว่าแคนนอนคืออะไรแคนนอนไม่ใช่กล้องนะกูเกริ่นก่อนมันคือการใช้ศัพท์ประมาณว่าแคนนอนคือเหมือนเนื้อหาที่เป็นเบสหลักเป็นเหมือนเนื้อหาที่เขาถูกนับว่าเป็นเหมือนเนื้อหาจริงๆที่ใช้จริงในโลกหลักส่วนอารมณ์เหมือนแค่ง่ายๆคือมันเป็นวัดอีฟอะครับวัดอีฟว่าแบบหากว่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นโอเค continue photo sensitivity warning flashing image light ใช้หัวแม่งนะเกมนี้กูขอแสงถึงสูงเลยแม่งน่าจะเกมแม่งมืดอยู่แล้วอะจัดเลย70ไปเลยกำลังดี SDR HDR คืออะไรอ่ะไม่รู้ช่างแม่งโอ้แต่ถ้าไฮไลท์แม่งมันก็เข้มโพดเอาสัก60แล้วกันนะกำลังดี62อ่ะ text language no ภาษาไทย no ภาษาไทยโอเคมีภาษาญี่ปุ่นด้วยไอ้เหี้ยไม่เอาภาษาอังกฤษ subtitle ต้องมีครับผมเกมโหมด what the fuck quality performance คือไงอ่ะ quality performance ระหว่างคือมันต่างกันยังไงวะquality คือมาตรฐานป่ะ performance ก็คือโอเคกูเชื่อว่าการ setting มาดั้งเดิมก็คือของที่ดีที่สุดโอเคทำไมไม่มีเสียงวะ แต่ฟักไม่มีเสียงนี่พูดจริงเนี่ยโอเคโหเย่เข้าแค่หน้าเข้าเกมก็โคตรหลอนนะมึงดูดิพวกมึงดูดิอีเหี้ยกูนึกว่าเล่นเกมเคยเล่นเกมสตรีมเกมฟรีป่ะฟรีป่ะเดี๋ยวนี้มันยังฟรีป่ะขายออฟฟรีอะพวกมึงเคยเล่นป่ะขายออฟฟรีอะโอเคเสียงออกสวยไอเชี่ยแม่งคือไม่เหมือนขายออฟฟรีเลยที่ญี่ปุ่นอีไตเฉยฝากแชร์ด้วยนะใครมาดูแล้วฝากแชร์ด้วยนะจะดีมากคอสเมติกเช็ดเคมีคอสเมติกด้วยอันนี้คืออะไรสเวตเตอร์แล้วคือยังไงมันต่างยังไง the fuck ซอช็อตกันเฮียอะไรเนี่ยมึงเวียนเปลี่ยนคือกูรู้เลยว่ากูได้ใช้ปืนเฮียอะไรอะลูกซองตัดท่อสวัสดีคนดูอีกคนนึงด้วยครับผมก็ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเกม Alan Wake ภาค 2นะครับแป๊บนึงนะดูกันตอนนี้คนดูอีกคนนะโอเค2 คนเหมือนเดิมโอเคเฟลAlan Wake ภาค 2นะครับก็โอเคตามนั้นแค่นี้แหละแล้วก็พี่อารันของเรานะหรือว่าอารันวิกโอ้โหบีเย็นสกินอ่ะก็ต้องพิออเดอร์ดิครับโอ้โหดามจับเฟี้ยวขนาดนี้แต่มีลูกซองยาวอ่ะโอเคตามนั้นออปชั่นไม่น่าจะมีอะไรให้เป่าหรือมั้ง sensitivity aim sensitivity โอ้โหมี aim sensitivity มันแต่ว่าอะไรกูเชื่อว่าน่าจะ vibration ไม่ต้องมีครับไร้สาระไอ้ที่มีทำคุยเลย controller assist มี single tap walk when you can change you can from spin walk single tap when off spin has to be hold down and change from spin to walk single tap walk quick turn alternative trigger เดี๋ยวนี้ค่อยปรับแล้วกัน control โอเครู้เรื่อง spin คือกูต้องกดอันนี้สินะ when you can change when on you can change from spin to walk with a single tap โอเคน่าสนใจก็คือ auto spin ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมันสอนเกมโหมด quality brightness ปรับแล้ว motion blur ปิด film gain ปิด audio โอ้โหได้ยินเสียงล่ำลือว่าเกมนี้มีจัมป์สแกร์เยอะมากก็ใครเป็นคนที่หัวใจหวั่นไหวก็แนะนำว่าหาอะไรมาลดเสียงหรือไม่ก็ทำให้ใจตัวเองร่มๆนะจ๊ะ Hyper Recursive Filter คือจังสีวะอ๋อเสียงเหรอไม่ต้องอ่ะ Interface Subtitle Speaker Name in Subtitle คนพูดเหรอก็ต้องมีดิครับไอ้เหี้ยมึงจะบ้าหรือเปล่า crosshair condition จัดไป on
ไฮฮัทไม่ไฮฮัทมันก็เกินไปมุ้ยโอเคเซตติ้งน่าจะพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่ากับ Alan Wake ภาค 2ครับมีโหมดสตอรี่ normal hard normal เลยครับไอ้เหี้ยไปโอเคก็เดี๋ยวเกริ่นคร่าวๆแล้วกันครับก็ Alan Wake เนี่ยมันก็คือฟีลเหมือนเกมแบบว่าตัวเองเนี่ยเราเป็นนักเขียนนะครับแล้วก็เหมือนในภาคแรกอันนี้คือเกริ่นภาคแรกนะคือเป็นนักเขียนแล้วด้วยคุณเข้าใจใช่ไหมว่าการเป็นนักเขียนมันต้องแบบว่าใช้เรื่องของงานความอาร์ตในตัวนะพอสมควรนะครับจนเหมือนกับร่างกายหัวสมองมันไม่ได้พักผ่อนทีเนี้ยแฟนของอลันเนี่ยหวังดีอยากจะให้อลันเนี่ยพักผ่อนนะครับก็เลยพาไปที่เมืองนึงทีเนี้ยไอ้เมืองที่เนี่ยมันเสื่อมเหมือนมีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับก็คือมันจะมีทะเลสาบหนึ่งครับที่มีพลังอำนาจลึกลับที่สามารถบันดาลสิ่งหนึ่งให้คนนั้นที่คิดให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ทีเนี้ยมันก็มีบันลึกบันไหลก็คือเหมือนมันมีตัวร้ายที่อยู่แฝงอยู่ในทะเลสาบนั้นก็คือความมืดเอาง่ายๆคือความตัวร้ายของเกมซีรีส์มันคือความมืดครับเป็นเหมือนพลังงานด้านลบอ่ะมันเนกาทีฟคล้ายๆมิสเตอร์เนกาทีฟแต่เหี้ยกว่าแค่นั้นแหละประมาณนั้นเกิดแค่นี้แล้วกันกลับไปสู่จุดเริ่มต้นเรามาถึงตรงจุดที่ในเรื่องมีทั้งความหวังแล้วก็เหี้ยอะไรวะบางครั้งมันต้องดีบ้างที่ต้องบางครั้งมันก็ดีที่อยู่ด้วยความหวังก็กูแปลไม่ทันเลยเหี้ยแม่งไวโพดแต่คือเหตุเขาบอกว่าเกมมันจะฟีลเหมือน RE2 นะเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าต้องมีแค่เหยื่อแล้วก็ปีศาจคือแปลเราแปลไม่ค่อยทันนะก็ต้องขออภัยคือพออ่านได้แต่ว่า ถ้าให้แปลตามเนี่ยคงไม่น่าไหวระหว่างเราก็แชร์สตรีมปีศาจมักใส่หน้ากากไว้หลายหน้าถึงว่ากูเล่นเป็นใครเนี่ยแล้วกูเห็นตูดเอาสคริปต์ด้วยนะคือเฮียอะไรเนี่ย what the fuck คืออะไรอ่ะคือกูสคริปต์เพื่ออะไรถามงี้ด้วยเฮ้ยกูสคริปต์เพื่ออะไร what the fuck แล้วคือที่นี่คือที่ไหนแล้วคือกูเห็นตูดกูเห็นตูดกูจะติดเหลืองไปแล้วมึงใครเนี่ยเอสไหนอุ้ยเกินมึงนี่มึงกล้าหาญมากนะขึ้นมานั่งบนโต๊ะกูเนี่ยฮะให้กูไปไหนเนี่ยมึงให้กูไปไหนก่อนไม่มีมงมาร์คที่อะไรกูเลยอ๋อนี่เฮ้ยเฮียอะไรวะ the fuck กูแค่ชีเปลือยคนนึงที่ผ่านทางมาอย่าเซตหยอกกูเลยกูสิต้องเซตหยอกพวกมึงหรือว่าเซตหยอกแล้วเปิดมาก็เอาตูดมาขายแล้ววะเฮีย what the fuck เอาไอ้เชี่ย what the fuck ไอ้ที่นี่ใช่แบรี่ป่ะเนี่ยไอ้สัตว์แบรี่จากภาคแรกป่ะเนี่ยไม่ใช่นะคือถามว่าทำไมคิดว่าเป็นแบรี่เพราะว่าแบรี่มันเป็นคนแบบอวบอ้วนอ่ะแล้วที่นี่ก็อวบอ้วนพอดีไงไม่รู้แต่กูสนใจตูดโอ้โหกว่าจะกูสปินไอสัตว์เอ้ยนี่คือมึงวิ่งเลยใช่ไหมเพื่อนนี่คือมึงวิ่งเลยใช่ไหม
ปรับปุ่มวิ่งได้บอกว่าอยากปรับปุ่มวิ่งหน่อยจำสแกร์เฉยแล้วให้กูวิ่งไงเกมเซฟแล้วให้กูไปไหนต่อเปิดมาแม่งก็หลอนเลยไอ้เหี้ยแบบสัตว์มีจำสแกร์ด้วยดีนะแบบนี่ยังแบบยังไม่ได้เล่นตอนมืดๆนะยังพอแบบโอเคเอ้ยแสงสว่างชัดเจนเราใกล้ปลอดภัยแล้วเชี่ยเลยอะโอเคคือมึงบีบกูใช่ไหมรู้เรื่องเอายิงกูเฉย the fuck ดูทรงพุ่งไม่รอดเพื่อนโอเคโอ้ยิงกูอีกโอ้โหมึงยิงไงให้กูไม่ตายเลยโอ้โหยิงไงให้กูไม่ตายเฮียเอายังกูคนเหล็กยังยิงกูอีกแล้วจำตะแกกูตึงเรียบร้อยเดี๋ยวพังหัวใจกูตายดีมีมอเทนดิวด้วยสัตว์ไอ้เหี้ยละทีนี่แดกมอเทนดิวด้วยไอ้สัตว์ไม่รู้ว่ากูเกิดมาพร้อมตูดแล้วกูก็โดนล่าตูดแล้วก็เรียบร้อยโดนตุ๋ยคือเกม AlanWake2 หรือเปล่าไม่ขึ้นAlanWakeอารามตื่นเลยลูกชื่อเกมอารามตื่นเลยลูกนี่อารามตื่นนะลูกนะตื่นนะลูกนะตื่นเธออะไรเงี้ยตื่นเธอลูกนี่ก็ไม่รู้เกมจะจบกี่ชั่วโมงนะที่เกมแม่งโคตรหลอนเลยนะ Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? โลแกนวะ This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom, it's not your fault. People get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, โอเครู้สึกว่าตัวละครเราจะชื่อซาก้านะแล้วก็มีลูกแล้วด้วยเป็นแม่ติดลูก No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. แม่ติดลูกเลยสั้น this is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up.
Shadowing ปืนคืออะไรวะดีม Here we are. Cauldron Lake. Time to get to work. ไอสัตว์แล้วรูปปกคลิปไลฟ์กูแม่งเป็นรูปตอนซีนตูดพอดีโคตรเกย์ A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? By a bear. I'll check out that map. Return one invitation คำเชิญเนี่ย I think I hear someone. Could be คำชักชวนชวนที่ชอบการขึ้นฟอนต์มากเลยอ่ะ Hey, over here. ไม่โคตรเฟี้ยวเลย Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming. Sheriff by Breaker said for the คุณบอก case. คุณน่าจะมาที่นี่ Half right. คุณเกือบใช่ถูกต้องเกือบถูกต้องนี่แอนเดอร์สัน I'm in charge here Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, Federal agents are right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? เอาชิบหายละ I could use a briefing any witness to the crime มีพยานไหมกับฉันอยากได้ข้อมูลถาม Were ดี there ๆกัน any witnesses? มีพยานไหม Couple out-of-towners. I wonder what เป็น they คนนอก were เมือง doing sneaking around the woods at เดี๋ยว night. เข้าใจไหมพวกเขาต้องแอบเข้ามาในป่าด้วย Not that we have anything against city folk, แต่เรา right? ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากจากคนในเมือง แต่ไม่ต้องห่วงเชอร์รี่เบเกอร์น่าจะเอาพวกเขากลับเมืองในเร็ววัน Let's take a look at the body I could use a What can briefing you tell us about the crime scene? Let's get into that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, but inside. Let's I wanna take a see look the at the body How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell them I'm here, waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. เฮ้ย Get to the crime scene meet deputy เฮียไม่นานเลย Before we get to the crime scene, there's Wait time a to minute. review the facts of the case so ไม่ได้ far. แล้ว Make sure I'm seeing the... You can access the case board inside my place เคมี case board ด้วย the เย็ด mind เค place. My ส version ถาน of ที่ the แห่ง Mind จิตใจ Palace technique. To sift through clues and work the case. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. เชื่อมี my place ได้สัตว์โคตรเฟี้ยวเลย The ว่ะ facts are on the board. Yeah go get to the crime scene meet deputy Tranton at the general store Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. เชื่อมีไขปริศนาด้วยสัตว์แบบโอ้โหนี่คืออลันเวกจริงปะวะไอ้อลันเวกที่กูรู้จักมันไม่ใช่แบบนี้นะเว้ยแต่แบบโอเคตามนั้น move around cursor you are not free to navigate the case board or leave by pressing โอเคขอดูก่อน victim มีใครไว้เนี่ยเท็ดเลนศัลยแพทย์หมอฟัน stab wound คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ victim report missing in 2010 no order เหยื่อ victim คือเหยื่อเท็ดเลนเป็นหมอฟันมีแผลโดนแทงแล้วก็มีอะไรไม่รู้ที่ข้อมือwrist น่าจะข้อมือ Wendy Davis
เป็นคูบอดี้โบรอันนี้ไม่รู้แปลว่าอะไรวะ large chest wound มีแผลขนาดใหญ่ที่ตรงอก แล้วก็ Percy Wolf Store Owner เจ้าของร้านสะดวกซื้อbrushing อันนี้ไม่รู้อะไร heart remove โดนถอดหัวใจออก แล้วก็มีสัญลักษณ์รอยสักแปลกๆอันนี้คือเหยื่อนะ อันนี้คือศพล่าสุด side difference in a murder body only คือที่ต้องอ่านไม่ใช่นะเผื่อแบบมันมีเขาเรียกมีเบาะแสให้เราเอาไปใช้ในภายภาคหน้าได้ก็เลยแบบก็ดูจากทรงเกมมันน่าจะแบบนั้นแหละ brushing on wrist and leg เหมือนมีรอยเขาเรียกรอยไหม้รอยแบบใช่ไหมไม่ชัวร์ bruising ไม่รู้แปลว่าอะไรที่ขากับข้อมือแล้วก็ deep gash on the chest heart missing ก็คือมีแผลโดนคว้านหัวใจออกไปแล้วก็ตามเนื้อตัวเนี่ยมีเหมือนรอยบล็อกช้ำรอยแบบรอยช้ำรอยแบบรอยเปื้อนอะไรเงี้ย bloating on the corpse is indicative of drowning but only one victim was found in the water แต่มีแค่เหยื่ออีกคนนึงที่ถูกพบในน้ำคือไงวะโคตรงง The Condon Lake Murder การฆาตกรรมที่ Condon Lake ก็คือเหมือนมันจะสื่อว่าเหมือนเชื่อมโยงกันใช่ไหม Killer Profile Postmortem Tattoo of the Body ก็คือจะมีเหมือนรอยสักแปลกประหลาดตามเนื้อตัวแล้วก็ Murder Target have no discernible common อันนี้ไม่รู้คือไงApart from missing in the 2010 ถูกปะวะthe victim have nothing apparent in common เราเหมือนไม่มีข้อมูลเงี้ยใช่ปะ chest trauma resemble animal butchery technique เทคนิคการเหมือนชำแหละสัตว์อะไรเงี้ยถูกปะวะไม่ชมกันเห็นไหมมีคำว่า butcher กับ animal butchery technique map Condon Lake undiscovered map โอเคแล้วไงต่อนี่อะไรโอ้โหอันนี้คือ my place ไอ้ที่ my place ไอ้ที่ใหญ่เท่าบ้านเลยชิบหายมีอะไรให้เราดูมั่งคือไอ้เชี่ยคือนี่คือเกม single player ที่ไม่ใช่ open world 100% นะไอ้สัญญาณขนาดเนี้ยโอ้โหอันนี้คืออะไรอ๋อ visiting the my place does not pause the game so be mindful of nearby threat เอาง่ายคือเข้าไปในมิติ my place ก็ไม่ได้หมายความว่ามึงจะรอดจากตีนนะเอาง่ายจบแค่นั้นไหนไปทางไหนเนี่ย I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Yeah. No item แสดงว่าเดี๋ยวต้องมีไอเทมให้เรามาแงะได้แน่นอนอันนั้นอะไร Creepy twig sculpture. ต้องมีให้เราสำรวจได้ด้วยฟีลเลยอย่างนี้รอดูรีวิวจาก Gaming Dome เนี่ยว่าแบบเขาจะให้คะแนนเท่าไหร่ผมเชื่อว่า Gaming Dome ต้องให้อย่างต่ำประมาณ8ถึง9 Roger. อันนี้ที่เดิมของเราโอ้นี่คือมันเปิดโอกาสให้เราแบบเดินสำรวจเต็มที่นะแบบมึงอยากสำรวจที่มึงเดินเลยแบบมีทางไหนไปมึงไปเลยเพื่อน Hey เดี๋ยววันนี้ Casey, you putting me in charge. ขอแชร์สตรีมแป๊บ You're a better detective than I am. You've cracked cases that have the rest of us baffled. I don't want to slow you down. โอเค Are you แชร์ละ thinking เรีย of บร้อย retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. อันนี้ไปมาแล้ว Anderson, I think I saw something. ตลกมากแอนเดอร์สัน It'll only take a minute. I'll wait here. เสร็จแล้วเหรอเคยกินเสร็จแล้วเหรอ By for record chaos at the Condon Lake โศกนาฏกรรมที่ Condon Lake นี่อะไรDoes a high day keep depression away It might be bright sunny July อันนี้ไม่อ่านแล้วกันนะผมไม่ได้ลงรายละเอียดมากก็ตามนั้นก็เป็นเหมือนแค่ข่าวทั่วไปแต่คือตามหลักคือผมอยากจะมาเก็บพวกแบบหลักฐานตามสถานที่นะครับเผื่อมันเอาไปใช้เป็นแบบรูปธรรมทำให้พัซเซิลในการเล่นเกมมันง่ายขึ้นผมเชื่อว่าไงก็มีไว้เกมแนวเนี้ย I'll look around. มี See you แน่ in น a อน bit. เห็นไหมมันบอกว่าเราสามารถสำรวจได้ ขึ้นมานั่งบนนี้เลย ผมเชื่อว่าเกมนี้การสำรวจทำให้เราได้เปรียบในการเล่นเกมในภายภาคหน้าแน่นอนเอามึงจะเดินกลับมาทำเหี้ยอะไรเพื่อนโน่ so
วัสดีคนดูอีก2 คนด้วยนะครับผมไม่นับรวมแอดมินห้องนะ ไม่นับรวมแอดมินช่องนี้นะแอดมินช่องก็มีช่องนะฮะก็ไปติดตามน้องได้นะครับน้องดีมนะจากสกอตจัมชาแนลนะหลักๆก็เล่นดบดนนะครับน้องเขาเล่นอยู่ไม่กี่เกมนะ Stairs are out. You okay to jump down? I'm not สะพานขาดนะโอเคหรือเปล่าถ้าจะโดดลงไปโอเคก็โดดแม่งเลยแค่นั้น Mirror Peak ไม่อ่านอะไรแบบนี้น่าจะไม่ค่อยจำเป็นมากปรับปุ่มด้วยไหมอยากปรับปุ่มอ่ะ คอนโทรลเลอร์ปรับได้ไหมปรับได้บอกแล้วปรับได้อินเทอร์แลกกลัวปุ่มสปีดเป็น X ด้วยเลยหรือปะแม่งวิ่ง X แม่งเลยนะกด X ไม่เห็นวิ่งเลยต้องกด X ค้างเหรอ fucking nature. Gives me a headache. There's too much sky. ถ้า R2 ล่ะเป็นไง R2 คือยิงโอ้ R2 ไม่ได้แน่นอนเฮียสปินต้องเป็น L3 ว่ะถ้าเป็น X ไม่ได้แน่นอน L3 มีระบบดอทด้วยแฟลชไลท์โอต้องฟักแฟลชไลท์โอเหรอโอ้โหดอทโอดีกว่ามั้งนั่นน่ะดอทโอดีกว่าเพื่อนแฟลชไลท์เป็น L1 เอ้ยไม่ใช่ L1 ดิอันนี้ L1 อันนี้ R1 โอเค Quick Slot ไม่ต้องเนี่ยอีเวนต์ตัวนี้3 เหลี่ยมเหรอว่าแต่ฟักแล้วปุ่มออปชั่นกูล่ะโอเคตามนี้เหมือนเดิม L3 วิ่งเหมือนเดิมตามนั้นป่า I แม่ง wanna ลึ look กลับ around ชิบ for หาย a เลย minute. You know where to find me. ไปไม่ได้เหรอเรียบร้อยเกมแม่งบีบกูแค่นั้นเกมมันก็บีบกูแค่นั้นผมใช้สตรีมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกลับมาเล่นให้ต่อแป๊บนึงก็ช่วยกันแชร์นะครับผมจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากตอนนี้คือเหนื่อยฝุดแต่กูเกลียดปกคลิปกูมากเลยอะ พึ่งครับ เกลียดปกคลิปตัวเองมากเลยไอ้เหี้ยแม่งเปิดมาเป็นตูดเลยไอ้เหี้ยกูก็งงนะเปิดเกมมามึงใช้กูติดตูดเลยไอ้สัตว์ Not a bad place to get murdered. ไม่ใช่ที่ดีแย่ที่จะถูกฆ่า Nature's your thing. บางทีคือผมแปลบางคำนี้ก็คือผมแปลทัน An ฮะ umbrella. I เชี่ยน่าจะโอ้ล่มมาวะชอบฝนนะ around here that feels like home. You think the local บาง law สิ่ง had the sense แต่ to แถว put นี้ up ทำให้ the รู้สึก tarp? เหมือนอยู่บ้าน If they did, ไอสัตว์กูจะแยกกันพูดจะมาคุยอะไรเนี่ยเวนโอเคนี่น่าจะเป็นไอร้านพิธีกรรมเมื่อกี้ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this รู้สึกเหมือนซีนนี้เราเคยเห็นใน Bodies behind the store. งานเกมปะ Come on, I'll show you. แป๊บนึงกูเซอร์เวย์แป๊บ I'm gonna go check something out. Be right back. got it. แนวละไอ้เหี้ยรู้สึกรีบเล่นดีกว่าเดี๋ยวแม่งยาว อยากเจออลันแล้วเนี่ย You can use the adjective Saga Flashlight
มีอะไรให้เราเช็คไหมเครื่องสักอะไรเนี่ยเมนูสคริปต์เพจเหรอคืออะไรอ่ะบันทึกอ่ะล็อกไอ้เหี้ยเบสิกของเกมแนวนี้เลยกูล็อกใส่ไม่สนลูกใครแก๊สแคนไม่น่ามีนะมีกระสุนปืนไหมไม่มีใช่ไหมไปปิดไฟฉายเฮ้ยตอนนี้เดินได้เหรอกูก็พี่เลี้ยงของกูก็เดินตึงๆกูกลัวหลงทางชิบหายนะตอนนั้นแต่คุ้นๆนั่นแหละไอ้ร่องหินนี่ไอ้ที่อ้วนโดนฆ่านี่หว่าใช่ไหมไอ้อ้วนตรงเกมอ่ะใช่เลยเนี่ยไม่มีทางไปต่อละตรงนี้ไอ้อ้วนโดนฆ่าแต่จำไม่ได้ตอนที่ไอ้ตรง General Store น่าจะเป็นตรงที่มันเปิดแฟลชไลท์ใส่เราที่มันเปิดแสงใส่เราตรงนี้ก็มีไอ้พวกโรคจิตที่มันรอจะเสียบเราก็วิ่งฉีกมาตั้งนานสถานะหมดกำลังตึงๆวิ่งไม่ออกเลยกูกดโอรบ Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. เมนูสคริปต์แฟกเมนต์ว่ะ How do you like the Nighting Hero I had it made for you เมนูสคริปต์แฟกเมนต์ can be used to upgrade weapon in my place โอ้โหมีอัปเกรด weapon ด้วยโอ้โหเฟี้ยวเกิน again and again hold the fire button to active auto fire mode this significantly increase the rate of fire more bullet อันนี้ more bulletอันนี้มา bullet another headshot land 2 headshot in the quick succession to stun an enemy for an attack duration แล้วคือกูมีแฟกต์ไม่แค่3ไอ้สัตว์แม่งอันนี้มา bullet อันนี้มา bullet sir UFO U the ultimate and UFO S and U the ultimate guide to spotting Unidentified flying object บาช่างหัวแม่งไอ้ลัทธิพวกนี้นี่น่าจะเป็นเหมือนลัทธิแบบ something อันนี้เปิดได้ไหมกูจะปีนเต็นท์ละไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้โอเคแล้วน่าจะเช็คครบแล้วใช่ไหมไฟฉายมามึงไม่เปิดไฟฉายเพื่อนมึงก็งกโพดอันนี้ General Store แล้วกูจะเดินใช่ไหมเพื่อนเราเดินไปทางไหนแล้วนะอันนี้อะไรอ่ะอะไรอยู่ข้างในอ่ะเจ้าคนน่าจะมองหารอบๆเพื่อเปิดเจ้าสิ่งนี้ Confuse follow step ล้างมือ take chicken out of fridge take a nap เอาไก่ออกจากฟริตแล้วก็เป็นนอนพักคืออะไรอ่ะโอ้โหมีรหัสด้วย watch hand อันนี้คือพัซเซิลเหรอโอ้โหแล้วกูจะดูได้ไงวะเนี่ยชิปหาละน่าจะมีพัซเซิลอยู่ในบ้านหลังนี้กูเตรียมไฟฉายเลยมันบอกว่าเอาไก่ออกจากฟริตตู้เย็นเหรอเชื่อกูจะดูพัซเซิลได้เหรอวะแต่เฮ้ยเอาแล้วเปิดมาก็พัซเซิลให้กูเลยนี่สัญลักษณ์ล้างอะไรนะเมื่อกี้ล้างมือเอาไก่จากตู้เย็นแล้วก็ไปนอนนี่พัซเซิลสามเหลี่ยมคู่นอน2fuck sake สามเหลี่ยมขึ้นลงสามเหลี่ยมซ้ายขวาแล้วก็ ไม่ดิ watch hand อันนี้2ขึ้นลงขึ้นซ้ายขวา
ขึ้นลงขึ้นซ้ายขวาใช่ไม่ดิไม่เกี่ยวมันมีหลอกด้วยสัตว์ไอ้ที่นี่ไม่เกี่ยวสภาพไม่เกี่ยวมันบอกว่าแชนนี่ขึ้นลงเอ่ลงขึ้นลงขึ้นซ้ายขวาขึ้นลงขึ้นซ้ายขวาขึ้นลงครึ่งซ้ายขวาขึ้นลงอันนี้ลงขึ้นแล้วก็ซ้ายขวาsecret stretch don't take anything if you aren't one of the three อย่าได้เอาอะไรไปถ้านายไม่ใช่คนถ้าแกไม่ใช่คนของ the tree ก็กูไม่สนกูจะเอาเรื่องของกูโอ้โหขนาด inventory แม่งคือแบบไอสัตว์มันคือ RE อ่ะที่ชอบพัซเซิลแม่งวะสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยน้องกวาง Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. แกทำให้ฉันได้ถึงความฝันที่ฉันเคยฝันมีกีตาร์ไอ้ที่มีสัญลักษณ์หลอกด้วยแบบพี่ก็หลอกกูโพดโอเคมีอะไรให้สำรวจไหมแล้วกูเอาคุ้มแค่นั้นนี่อะไรอ่ะเขาบอกให้เก็บก่อน โอเคมาไม่อ่าน ไม่อ่าน ใครอยากไปดูไปอ่านก็ไปดูช่องอื่นนะฮะช่องนี้ไม่แปลนะครับแปลเท่าที่แปลได้อะไรที่มันยาวไปก็ช่างหัวแม่งนะฮะพวกเกมนี้แหละผมเชื่อว่าเขาคงน่าจะไม่ได้เอาสาระแล้วกูเจอซากพี่อ้วนแล้วไงแค่นั้นแหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่อ้วนกู กูแวะแป๊บนึงมันมีให้กูแวะกูก็ต้องแวะวะพี่อ้วนนะรอแป๊บนะพี่เดี๋ยวผมไปแป๊บนึงเชื่อมีรวยอ่ะโอ้เข้ารหัสเดียวว่ะอะไรล่ะนี่เปิดไม่ได้ Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. รู้เรื่องเป็นสัญญาณที่ดีว่า Nice talking to you too. เป็นสัญญาณที่ดีว่าไปไกลๆซะไอ้สัตว์ครับผมรู้เรื่องพี่อ้วนร้องนึงนะพี่เดี๋ยวผมไปเช็คนะพี่นะผมเดินสำรวจแป๊บนึงดูอย่างทรงแล้วมันต้องสำรวจป่ะ Locked. They really don't want people coming in here. มันก็ล็อกของมันอยู่ทรงเราคงน่าจะได้กลับมาที่นี่รอบนึงไม่มีนู่นนี่นั่นล็อกเต็มเลย Panic Area เดี๋ยว This is the scene of the crime. Found him on the table. We didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No talk. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Step 1. Examine the corpse. Map display a key location in the area คือกูจะดูแมปกูจะที่อะไรคือกูต้องมาโผล่ที่ห้องที่นี่ใช่ไหมไอโซนแดงๆนี่คือไงคือเข้าไม่ได้ใช่ไหมแต่กูเชื่อว่าอนาคตได้ไปแน่นอนอันนี้ investigate เรามาจากตรงไหนวะเรามาจะมาจากตรงนี้ parking lot แล้วก็รอมาตรงนี้มีแคมปิ้งอันนี้คือแผนที่ Cordon Lake ทะเลสาบ Cordon Lake Hutch Witch Hut กระท่อมแม่มด
เหรอนี่คือกูยังไม่ได้ไปเลยเราเลี้ยวแม่งเลย By inspecting the body, Anderson. ไม่ชงไม่เช็คเคียนะกูจะแวะละมันก็ดูโอเพนเวิลด์อยู่นะโอเพนเวิลด์หลอกๆอ่ะแบบไม่ได้โอเพนเวิลด์100%อ่ะแบบมึงเช็คได้นะอะไรเงี้ยแบบไม่ว่ากันตรงนี้เหมือนเรายังไม่ได้มาใช่ไหมมีให้ปีนด้วยกระท่อมแม่มดนี่กูเข้าไปเสือกเลยมันคงยังไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราตอนนี้หรอกมันเพิ่งต้นเกมเชื่อดูหลอนๆอยู่เนี่ยแต่กูถามจริงป่ายังเป็นกูไม่เข้ามานะเฮียอะไรวะเสียงอะไรอ่ะอ๋อหน้าต่างไอ้ที่เกมนี้ไม่มีโฟโต้โหมดเหรอที่น่ามีโฟโต้โหมดใช่ไหมเลยหลอนดิอ้าวอะไรล่ะนี่ไม่อาจครับ ไม่อาจครับอะไรอ่ะกระสุนช็อตกันเหรอคืออะไรอ่ะ The hell this is อ๋อทางไฟฉาย Trauma Pad อ๋อเป็นรักษาแผลกระสุนปืนพกแล้วก็โลแกนชาร์มมีระบบพวงกุญแจด้วยเพิ่มขีดจำกัดของเลือดโอ้โหไอเชียไปให้สุดสวัสดีคนดู3 คนนะครับผมตอนนี้เราอยู่เกมAlan Wake นะฮะกล่องอีกแล้วเมนูสคริปต์เพจเก็บไปเลยตึงๆ I know things can get a little crazy around here but if you are ever feeling scared just remember that Alan is watching over us ฉันรู้ว่าแถวๆนี้มันดูบ้าๆไปหน่อยแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกลัวจงจำไว้ว่าอลันกำลังจับตาดูพวกเราอยู่ What the hell อลันกูท่ามองไงอลันเวกกำลังท่ามองคุณอยู่แบบห่างๆอย่างห่วงๆเชื่อป่าเป็นกูไม่กล้าเดินนะเนี่ยไอสัตว์เป็นที่อะไรเวลาเดินผ่านแล้วต้องแบบทำเสียงใส่เฮียกูไม่ได้แดกกูหรอกอันนี้น่าจะตรงโซนที่พี่อ้วนวิ่งมาตอนแรกนะพี่อ้วนกูวิ่งเปื่อยชี้เปื่อยมาแล้วกูงงมากคือพี่อ้วนกูเปื่อยปุ๊บแล้วแบบเดินมาดีๆจู่ก็มีคนมาล่าเฮียงงเลยอันนี้ก็ Witchfinder Station มีแต่ไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วน้ำลึกเกินไปตามนั้นเกมแม่งภาพโคตรสวยดูแสงดิเชี่ยแสงโคตรสวยอันนี้อะไรอ๋อนี่มันอีมนุษย์ป้าในภาคแรกวะอีมนุษย์ป้าที่แบบเป็นเจ้าแห่งความมืดเห็นป่ะหัวใจตรงกลางมันโบ๋ไว้มันไม่มีหัวใจเผื่อใครจำไม่ได้นะครับอีป้านี่คือตัวแทนความมืดของAlan Wake ภาค 1นะเป็นตัวร้ายเอาง่าย There is no mystery in the Condor Lake being named after the Condor Lake and yet there are many mysterious stories about the lake it being a gloomy doorway to the underworld มันจะสื่อเหมือนว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์เกี่ยวกับ Condor Lake นะที่มันมาบอกว่ามันเหมือนมีประตูที่เชื่อมระหว่างโลกเบื้องล่างหรือไม่ก็แม่มดที่คอร์ดอนเลกนั้นมีอยู่จริงอะไรเงี้ย The legend tell that when the affection of a local sheriff when unanswered he accosts the lady in the question of have answered the woman returned to avenge her wrongdoer อันนี้วองเฮียไปด้วย if she wasn't a witch before she wasn't one now she killed the sheriff drawing him in the lake then she took out his heart and locked in the box with the heart she would summon him from the lake to exact revenge on her behalf also the legend goes เราเหมือนคือผมไม่ชัวร์ว่าภาคนี้เขาตีบริบทของอีเจตัวนี้ใหม่หรือเปล่าแต่คือตามหลักถ้าเอาภาคแรกคืออีเจตัวเนี้ยมันก็ไม่มีหัวใจเหมือนกันเพราะว่าหัวใจมันถูกเหมือนควักออกไปโดยตัวตนแห่งแสงสว่างผมจำชื่อไม่ได้คือต้องลองไปดูย้อนดูเอาในAlan Wakeภาคแรกแ
แต่คือผมชัวร์ว่าอีเจนี่คือคนเดียวกันแน่นอนแต่คือในโลกความเป็นจริงเขาตีความหมายอีเจนี่ว่าเป็นแม่มดแล้วก็ตามที่ในอันเนี้ยไออาร่ามันเขียนก็คือเหมือนอีเจเนี่ยควักหัวใจของอีนายอำเภอแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในกล่องแล้วก็ทำเหมือนกับที่ไอลัทธิต้นไม้นี่แม่ง What's the forest's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. ไม่เชื่อเลยเนี่ยคือมึงทำที่อย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะแบบคือมึงก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมแล้วน่าจะสำรวจครบแล้วป่ะด่วนโอเคตรงนี้ไปไม่ได้อันนี้เป็นน้ำนี่คืออะไรอ่ะ point of interest อ้าวยังไม่ได้ไปเหรออันนี้ก็จะมี witchfinder station general store อยู่ตรงนี้โอเคเราน่าจะไปครบละเพราะฉะนั้นเราก็กลับไปหาเพื่อนเราดีกว่าหลอนใช้ได้เดี๋ยวไปดูว่าจะหลอนได้ขนาดไหนแค่ไอ้เฮียมุกอีหน้าต่างเมื่อกี้นี่ต้องมีคนหลอนนะกูว่าต้องมีคนกรี๊ดแบบเอ้ยเฮียเสียงอะไรวะอะไรเงี้ยชัวร์เรากลับมาหาพี่อ้วนแล้วพี่อ้วนเรากลับมาแล้วอันนี้ general store เมื่อกี้ใช่ไหมก็เราเข้าไปยังวะเราสำรวจครบยังน่าจะครบแล้วมั้งครบแล้วโอ้โหโอเคอันนี้ครบละไม่มีอะไรสำรวจละเจาไอ้เชี่ยมันเหมือนท่าตายยากเลยกูตายยากตึงAndersonแมวแป๊บนึงสำรวจอยู่โอเคซีดเชียแล้วขวยสั้นด้วยนะไอ้เหี้ย Body is positioned on the table. ศพอยู่บนตึกไม่ใช่บนตึกบนโต๊ะตึกขวยอะไร You unlock your first key image. You can place it on the case board inside the mic. จ้าโอเค Allow the saga to see active clue. The key image can be selected with X and placed on the case board. จ้า Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Consistent with previous murder. Cotton Lake murder scene. You are now free to examine the case board or leave or to complete this objective. Case. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. By fall area. I found the strange lunchbox. Who left this here? I should keep it eye out for order. Cotton Lake murder ก็เมื่อกี้วะโอเคก็คือเรามีเคสทั้งหมด2เคสละมี murder at the Cotton Lake อันนี้ก็คือ investigate อันนี้คือเรามีเบาะแสอีก2อันอันนี้แปะDoesn't make sense. แล้วคือกลัวแปะอะไรแล้วมั้งเนี่ยคือแปะไง Doesn't make sense แล้วไงต่อคือมันบอกมันมีโก1อันอะเป้าของเราโอเค You can collect clue from the body to progress the investigate หัวใจแน่นอนศพแม่งแบบอืดโพด Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Inside stab wound, chest cut open, heart removed.
newly discovered clue can be placed onto the open question the fuck open question เหี้ยเหรอคือไงอ่ะคือ newly discovered clue can be placed onto the open question อือฮะมันไม่มีวัดเลยวะโอ้ยสัตว์ก็แค่นั้นน่ะ Removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. The crew have resolved to open question and along deduction as you advance to investigation. New question will be unlocked. Update your goal. You can check update goal by pressing สามเหลี่ยม Learn more about victim. Learn more about the killer. โอเคก็คือกูต้องเรียนรู้ฆาตกรเนี่ยกูจะเรียนรู้ยังไง Find the evidence ก็คือหาเบาะแสต่อไปจัดไป Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Multiple people were here. Multiple killers? กลายเป็นเกมสืบสวนซะแล้ว The victim died here. เบียร์อันนี้เป็นขาตั้งปืนขาตั้งกล้อง Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Talking to someone killer ครบพอดี Footprints indicating multiple killers. Quite the party.ควยเล็กโพด ไอ้เหี้ย Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times in Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? Oh. I only know the rumors. สัตว์เงียบนานโพด Led to booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head. Chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Nightingale went missing 13 years ago, 2010.
Same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. I think that's everything. For now, at least. Mm-hmm. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. I had to review the clues. Well, I didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Did you get lost, Anderson? Well, I didn't recognize him in his current...ที่ให้กูไปไหนต่อวะเนี่ยไอ้เหี้ยเกินโอ้ยเธอไปทำอะไรด้วยข้าวอะไรวะKeep trying. ทำอะไร Keep trying เหี้ยอะไร เดี๋ยวหยิบให้ นี่ไงไอ้สัตว์ให้กูทำเหี้ยอะไรอะไรให้กูทำอะไรคืออะไรให้กูทำเหี้ยอะไรโอ้โหไอ้เหี้ยคือกูว่ามันจะเป็นชั่วโมงเพราะไอ้เหี้ยมันนี่แหละ Talk to someone กูก็ท้อแล้วนี่นี่ไงไอ้สัตว์เพื่ออะไร Nightingale, ex-FBI, came to Bright โอ้ Falls 13 เพื่อ years อะไร ago. ครับผม มึงให้กูวางแต่แรกก็จบละคือแค่ให้วางรูปให้ตรงอ่ะแค่นั้นเลยจ้ะ They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Victim came from Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation.
piece it together. You can use the profiling inside Saga Mine to place go inside the head of suspect in อ้าวเช่นนี่คือ Nightingale เหรอ Missing Person Ritual Murder Nightingale was chosen as the victim. Why? Like the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came out from that direction. From the lake. Probably looking for shelter, safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Mm-hmm. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out more. It is kind of creepy, though. เคยเป็นคนค้ำประกันรถให้กับคนคนหนึ่งในออฟฟิศทีนี้เหมือนแบบแกคนนั้นอะ Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. Makes no sense. There's a piece of paper on the ground. มันเหมือนแบบเบี้ยวไม่จ่ายค่ารถอะก็คือรถก็เลยโดนยึดทีนี้พอเรื่องมันไปถึงทางศาล A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Mm-hmm. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Up from the lake that's not a lake. It's dark.
ก่ย่าง was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. เลยมาเล่าสู่กันฟังว่าเนี่ยเขาเพิ่งเคยเจอนะคนที่แบบให้คำประกันรถให้ The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale, gone missing here 13 years ago. Now he had suddenly turned up, only to be murdered in a brutal ritual on the very day of their arrival. And then there was the page. This page, the first page that they had found, not the last. The first step down into terrifying depths. Secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words, felt like a message. Was a message. Someone knew they were here, what they were doing. Someone playing a game with them, leading them on. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him, in his chest. I must find out what. Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. จากนั้นเจอยังโอ้ยเก็บผมเจ๊อยู่โอ้หุยหุยจ้าไปหาลูกกันลูกI'll look around. See you in a bit. Take your time. Welcome back. A witch with no heart. A strange echo of Al murder. I want to walk around for a minute. You know where to find me. Hey, you made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said.
This mug always cheers me up. เอาที่นอนมาลงมาดิโอ้โหคุณเหรอ My first ever prank on Casey. A true classic. คุณโดนขี้มิกกี้เหรอ If only the rest of the bureau knew what a softie Casey is. Vậy vô mà. Vô. Vô mà. Vô mà. Vô. Vô mà. Prank saga. Think. That's not right. Doesn't look right. Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he...
I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. I'll be back in a second. Roger. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. I'm getting flashbacks. Remember Ohio? Sure. The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest.
Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. Good to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. Hey, Logan's birthday is coming up. I need toy ideas. Toys. She's 14, Casey. Okay. So, what do I get her? Get her a book. Something weird and dark. Maybe that'll get her back into reading.
Doesn't make sense. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. The victim was one of their own. FBI Special Agent... I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination, ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. There's another lunchbox. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod? For a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. I'll look around. See you in a bit. Take your time.
I want to walk around for a minute. You know where to find me. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. That concludes our... You're listening to the Pat Maine Radio Hour, brought to you by Davis Family Roast Jerky. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Can't open this with my bare hands. Hello, how are you? So sleepy. Just a few more days. Good to see you.
I can't get through this. Hello. Rest easy, buddy. It's not opening. Just a few. Welcome back, Anderson. Any interesting guests lately? Any good finds? Zilch. I'll be back in a second. Roger. Guys under their bed for housekeeping? They're nuts. So, that's what all that screaming was about? Either that, or the couple on their honeymoon. Well, you guys said nothing ever happened in this town. Hey, how's it going? Not on the surface, at least. Or in the public eye. Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. How much have you had? Not enough. That's how much. Not to toot my own horn, but I am pretty darn sure my, our float will be the belle of all at this year's Beer Fest. Just a few more days. Oh, dear. You. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. I can't believe that happened. I still feel like I'm gonna be sick. Come on, Ed. Have some pie. It'll take your mind off things. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay?
What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. That's all. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. The cult of the tree. What aren't the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Okay. Told you not to keep that thing, Tammy. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing Deerfest. Oh, God. Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so.
So, Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious. But soon enough, there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically everyone will be wearing one. Good to know. This is exactly why I hate small towns. Town, Ed. You know how touchy these rural types can be. A cult murdering a man is pretty extreme. Why didn't you tell the police what you saw? We did. We told those two idiot deputies. They didn't listen. And they wanted to throw Ed and I in jail for that murder. You know, Bright Falls is just Alabama with bigger trees. This is my case now, and no one is throwing you in jail. If you need anything else, just come to me. Got it. Thank you, Saga. I feel bad for these guys. I need a tool to get this open. See you around. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible.
but it's best not to take it personally. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. I'll be right with you, sir. Yep. Just here to pay my ticket. Whenever you're ready to take my money. No speeding happening here, I see. Sir, some patience, please. Agent? As you know, the investigation is being taken over by the federal agents. I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. You've only had a tour guide, also. Bear season. Oh no, a bear. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. It won't open. Okay. Let's take a look at our patient. เจ๋งโพด I'll start with the external inspection before performing the internal examination. ไอ้ศัตรูเปิดเองเฉย fuck ไม่ต้องกดเปิดตู้กูเปิดเองHi guys, today I am showing you how to complete the Witch's Book.
Must be locked from the other side. What was the cause of death? What other clues can the body give me? The body shows signs of being submerged in water, post-mortem. It doesn't add up. There's writing on here. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Defensive wounds. He put up a fight. Aha. They did leave something inside his chest. Time to see what Nightingale's body can tell us. Text is smudged. Looks inverted. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there?
same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Wait. Sheriff? What the hell? Didn't see her. Could not see into bright light. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Try to stay in the light, you are being detected by enemy. Oh. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Gotta move. Now. Vanished. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror.
We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Think Saga. มันไม่รู้มันเปิดผิดเว้ยมันน่ะเนาะมันอยู่ในวิดีโอแล้วเหรอ Sure. ไม่คือไม่รู้ว่ามันอ่ะคือที่อยู่ในวิดีโอหรือว่ามันอ่ะคือที่โหลดจากโฟมาดูแล้วมันไปเปิดผิดโฟลเดอร์ที่ไหนมันไม่ได้บอกที่จีนแล้วมันก็ถือไปเปิดอันเนี้ยแล้วมันก็ผิดด้วย Doesn't look right. No. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. It's not opening.กูจะ figure out ยังไงวะเนี่ย
can't force it open. แล้วคืออย่ามาทำอย่างนี้นะเมื่อกี้นี่ยังไม่ผ่านวันปิดตัวแล้วมันบอกมันโชว์มาอวดอ่ะฮะยังใช่ไหมไปปิดวันนี้มึงนอนหลายวันนี้ไม่ได้นอนเลยอย่าตอแหลไปวันนี้ไม่ได้นอนเลยไปจะช่วยมันหน่อยเขาได้ไหมล่ะแล้วก็แหมเมื่อกี้ถ้ามึงรักจริงๆอ่ะมึงไม่พูดหรอกว่ามึงจะเอาชูขึ้นมาโชว์อ่ะไปแต่นี้คือมันต้องมีตอนชูยังไม่โผล่มานั่นแหละชูอะไรวะจำคำพูดดูชูอะไรแต่ว่าเขาเดี๋ยว The heart is gone too. Did the fucker take it with him? Must be locked from the other side. He didn't have a heart on the case board, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing.
A monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. We're dealing with an organized... The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. Oh dear, I am a tourist. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. We heard gunshots. Y'all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared.
Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's part with this. They're a fine pair. My client has been held here long. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. This is the... I agree. But it's our best lead. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Take care. It's so Take it easy. quiet here now that Hubert and Hester flew over the Rainbow Bridge. Do you fellows ever miss them? Another one of those lunch boxes. Remember to have some sustenance, my little ones. It'll keep you warm, full of energy. It'll keep you soaring in the sky. You don't want to plummet down to the ground. I need to find my way back. Better is better. Weather forecast for Deerfest. I've been working on this float for a month straight. If it rains, I am gonna lose it. It's gonna ruin all the paper mache. Did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Clock out, get a beer. Or maybe 3. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry.
Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted Hello. signs. Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater, Saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Ulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't gnaw right through a garbage can.
That's all for now. Let's get to the murder site, Casey. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. The tracks lead into the water. Where'd you go from here? I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's Ladle? What is that? Seems like it's reacting to the light. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. My flashlight burned the dark stuff away. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap.ใส่ไปต้นไม้บล็อกเฉยค้นหาเรื่องให้กูอ่ะบอกเลยหาเรื่องกูเดินยากไงเฮ้ยโอ้โหหลอกเก่ง This is the witch's hut. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. เปิดประตูก่อน
get the light working on witch hunt มีเติมฐานด้วยเชี่ยอ๋อติดไฟใช่ไหม Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. This fuse is busted. Oh. This one looks good. People should really stop littering, though. Put it out. Ow. โอ้ยเอาอ๋อมันคือเซฟเฮาส์ Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Yup. Already got the answers to these. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? The cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. I need to check the general store for the heart. Casey! I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. General store อยู่ตรงนี้ชัดขึ้นเดี๋ยวซ้ายโอเค
Christ! Occultist. A monster. Like Nightingale. Oh. โลฟี่มึงจะได้รวยไปนะลูก The text on the heart is clearer now. Legible. Sounds literary, but what does it mean? I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. Gitu. Yeah, thanks for the heads up. Found the heart in the fridge. Just like the page said I would.ต่อไปที่เป็นวิชฮัทแล้วก็วิสัยใช่ไหม Perform the ritual to open overlap press hard to visayeเล่นไป2 ชั่วโมงไอ้เหี้ยพัซเซิลล้วนๆไอ้เหี้ยกูติดพัซเซิลล้วนๆอยู่กับมึงโดนลงอย่างนี้ได้นะไม่ต้องแบบเล่นตัวไอ้เหี้ยนั่นตัวจ้าWhat the fuck มาเลยหลบจะหลบตึงๆอู้เจ๊เลยกดไอ้ตึงเอาซะคุ้มเลยไอ้ห่าแล้วไงต่ออ๋อเดี๋ยวเชี่ยโมเกียวจะคุ้มเลยสัสนี่ป่ะ
นี่คือสภาพหน้าของคนที่เพิ่งไอสัตว์โดนคนต้นจะฆ่ามาไอ้เชี่ยนิ่งเวอร์ The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the heart witch. Show me the terror. I think I'm in the overlap. Are you still on your way? Casey! Casey, do you read me? Goodbye. Okay, Saga. Going in solo. Logan? Logan! Where are you? What the fuck was that? Logan's back in Virginia. You're imagining things. แสดงกูมาถูกทางเซฟเฉย Please help me. What was that? Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare.เพลงบิวงี้มาเขาว่าอย่างไร He's here. Nightingale. Trapped here. Who escaped? Danger. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal.อ้าวเฮียอะไรล่ะเนี่ยหลบหลบหลบเฮ้ยโอ้โหอีกแล้วเหรอกูจีแค่นั้นแหละต้องกดค้างด้วยอุ้ยกูหมดไอสัตว์โอ้ต้องกดค้างด้วยไอ้เหี้ยไปไอสัตว์แบนเดดแล้วจะแบนเดดเม็ดคิดสู้ไงกูสู้ไงก่อนแล้วมีนะทานหมดแล้วโอ้โหต้องกดค้าง
กูใช้เลยแค่นั้นแหละไอ้สัสขำคุยเลยไอ้สัสโชว์ตัวกูเลยต้นเกมแล้วกูจีกูเบิร์นเป็นเหี้ยอะไรกูหลบแล้วนะเว้ยไอ้สัตว์แล้วปืนกูหมดไงกูหลบมันเดี๋ยวกูวิ่งก่อนเฮ้ยโอ้จะหันตูดไปทำเหี้ยเลยเด็ดเคแล้วให้กูไปไหนอ่ะกูก็อยากรู้เหมือนกันนี่คือปืนมือสินะไงเพื่อนเฮ้ยกูหลบข่าวกูหลบแล้วนะเว้ยกูเปิดก่อนกูรูทก่อนกูแค่รูทก่อนกูขอรูทก่อนได้ไหมเนี่ยแค่นั้นแหละมึงเป็นเหี้ยแหละจีดิไอ้สัสโอเคหมดแม็กแล้วไอ้สัสกูหมดมุกแล้วโอ้ยตันโอ้ตันพูดมึงหลบเหี้ยแหละกระสุนก็ไม่มีมึงจะกูหลบไงก่อนนี่ก็เอาคอนซุงฟาดกูจังเลยสัตว์เทียบกับที่เป็นแค่ค้อนไม้อ๋อเฮียแหละโอ้โหมาช่วยเราเก็บของไหมไอ้สัตว์มีแต่ต้นไม้เฮียโอ้โหผมก็เริ่มไกลพูดนะพี่ชีเปื่อยอะไรวะวิ่งแล้วกันไอสัตว์เงาแล้วไอ้เหี้ยเหมือนเรายิ่งเจ็บเรายิ่งวิ่งช้าด้วยโอ้ยอีหาลากนี่โอ้โหแล้วแบบไอ้ที่กูตายไปกี่รอบเนี่ยโอ้โหแล้วแบบยาแม่งใช้โคตรนานไอ้ที่แบบนานโพดไม่คิดน่าใช้นานกูใช้เลยแล้วกันกูเข้าใจแล้วทำไมแม่งนักวิจารณ์แม่งถึงชอบเกมที่นี่ใช่ไหมโอ้โหแม่งไม่ได้สัมผัสเกมแบบนี้มานานแล้ว
RE ดูกระจอกเลยไอ้สัตว์สวัสดีเพื่อนนี่ไอ้สัตว์พลังเอเวอร์ซิตมึงจะจับกูโดนอีกเลยซอสพอยต์กูซอสพอยต์เป็นชาติแล้วไอ้สัตว์โอ้เตะกูเป็นเพื่อนเลยสัตว์กดหลบเร็วหลบแม็กก่อนไอ้สัตว์โอ้ยร้อนเฮียล่ะโอ้ยหลบกูหลบตึงๆไม่เก็บเฮียของแล้วนะแล้วแม่งเหมือนทางตันเนี่ยตอนนี้หรือเปล่าไม่มีกระสุนเพื่อนกูวิ่งไปวงกลมเลยใช่ไหมก็คือกูจะเข้าไปสู้แม่งเหรอวะกระสุนกูเก็บไม่ได้อะหลบมึงล็อกไอสัตว์มึงล็อกเลยเฮียมึงเจอกูจีหอยแบบหนึ่งมึงเก็บช้าจังวะไอเฮียจีแม่งต่อกูหมดแม็กแล้วยังโดนอีกกูหมดมุกแล้วนะควิกเกอร์คุยเลยมึงพูดกี่รอบแล้วโอ้ชิตเนี่ยโอ้โหโหลดแม็กด่วนอีดอกนมกูปวดหัวเหลือแค่10 นัดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เกมหัวคุยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแบบคือไม่ได้สัมผัสว้าวจะจำสแกลกูเหรอเป็นขวยอะไรเจ้าเลยหายสัตว์พ่อมันนักหายตัวแห่งชาติเหรอไอ้สัตว์กูเก็บกระสุนกันเลยตึงๆมาแล้วนะพี่จะเป่าให้มีลูกซองง่ายหน่อยก็ขอพักหายใจบ้างได้ไหมคือจบโซนนี้กูพอหมดเลยไม่ช่วยเลิกเล่นนะคือแบบเบรกกันอะจบตรงส่วนเนี้ยเจอกล่องกูก็ว่าอยู่ต้นเกมแจกกระสุนเยอะมากเยอะเฟอร์ไอสัตว์ทำมองไงไอเฮียนี่พลังเกใช่เราวิ่งกลับไปที่เดิม
เอาโดนอีกเหรอเฮ้ยอะไรเฮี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 ยอ้วนอุกหมดแม็กมายังโดนอีกเลยกูหลบมึงหลบเยอะๆหน่อยเอเดสันเฮ้ยเอฟแอซิดอีกแล้วไอ้สัสน่าหีไปไหมน่าหีไปไหมไอ้สัตว์ตายสักทีไอ้เหี้ยหวัดดีอลัน Who are you? What is this? Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? To escape. In danger. The dark presence. Danger. Thanks. Got it. Hey! Are you okay? No! It's my fault! They got out with my face! Scratch! Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before... Easy now. First things first. What's your name? My name is Alan Wake. I'm a writer. I've been... Wake? Where did you come from? You've been missing for 13 years. 13. End of chapter โอ้ยกี่ chapter วะเนี่ยสัตว์ไอ้เชี่ยเปิดมาตอนแรกก็คือแบบ Where did you go? All of a sudden the radio stopped working and then that flooding just disappeared. Crazy forest. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you สัต to ว์กู our บอก car. จบ chapter แล้วกูจะเล่น Casey, ยัง I'll ไง meet you there ยัง right after I take a look around. If the floodings receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. อันนี้น่าจะเป็นบิตเตอร์สครับป่ะเสียงไม่เหมือนกันเลยสัตว์ Take the car back to the before How? Am I still... Is this the dark place? No, it can't be. I got out. Yeah, the PI from your books has the same name as me. Great. Moving on. It's a bit of... Nightingale goes missing for 13 years, shows up murdered, and then turns into a monster. After I stop Nightingale, a writer who's also been missing for 13 years turns up. What's the connection? What kind of case is this? The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert gone missing here 13 years ago. Now he had suddenly turned up, only to be murdered in a brutal ritual on the very day of their arrival. กดสคริปต์ไม่ได้ And then there was the page. This page, the first page that they had found. At last, the first step down into terrifying depths. Secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words, felt like a message. กดให้กูสคริปต์
เรดิโอเหมือนเดิมAlanWake2 น่าจะไม่ใช่เดี๋ยวค่อยเติมแมกกาซีนเหลือ6 นัดหมดคุ้มไม่ได้สัตว์คุ้มดิเฮีย Should look around. Should look around. Could be further clues out there. The flooding disappeared very suddenly. I wonder if there's any connection to the overlap. To Nightingale. แม่งเดินเป็นชาติไอ้สัตว์คิดได้ไหมไม่ได้สุดยอดเลยไอ้เหี้ยกูบอกเลยภาคนี้แบบโคตรหลอนไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่แก้แบบมันเหมือนมันไม่มีทางไปเลยแบบไอ้เหี้ยคือแอนิเมชันการเก็บของมันโคตรช้าแบบช้าเหี้ยแบบพี่ครับพี่ก็ช้าไปไหมอะโจทย์แม่งคือมึงจะเอาท่อนซุงมายัดเซตหยอกตูดกูแล้วรอบละมีกวางโดนแดกตรงนี้ผมว่าไงไอ้ที่นี่ก็คือมิสเตอร์สแครตเผื่องงก็มิสเตอร์สแครตแม่งคือเหมือนตัวตนของอลันเวกที่มาอยู่ในโลกความเป็นจริงแทนอลันเวกอะเพราะว่าเพื่อที่จะบอกนะว่ากบเกลื่อนว่าอลันเวกแม่งหายหัวไปไหนตั้ง13 ปีอลันเวกตัวจริงคือยังติดอยู่ในดาร์กเพลทอยู่โอ้ออกมาง่ายมันก็ดูแบบไอ้เหี้ยเกินเช็คได้มีกล่องโอ้โหสุดคือไอ้เหี้ยคอร์ดอนเลตอนนี้ก็คือเหลือน่าจะเป็นเกาะที่บ้านอลันเวกเคยอยู่ปะปัจจุบันคือเกาะมันโดนถล่มไปแล้วอีกแล้ว Is that the cult of the tree symbol on it? This time ตึ๊ดโอ้ตึ๊ดเชี่ยโคตรง่ายเลย Notes and ammo. Looks like they're tools. Remember they look like us but they are like animal and it's our job to hunt them and get them มีแฟร์ไอเทมดั้งเดิมโอเคไม่ใช่เดี๋ยวนี่ hand flare durable flare emit intense light for a long duration can be heal and hand and throw ก็คือเหมือนไอเทม heal ดีนี่เอง propane tank gas canister detonate when shoot ก็คือเหมือนระเบิดดีๆนี่เองตามนั้นแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราใส่ไว้ตรงช่องนี้จริงฐานไม่ต้องใส่ก็ได้นะฐานยังไงมันก็กดรีโหลดได้แล้วกด R1 รีโหลดเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่จำเป็นโอเคไอเทม flashlight Nightingale heart fill กูก็คงยังอยู่เหมือนเดิมโหนี่ถ้าไม่แวะเนี่ยคือไม่ได้รีสปาแน่นอนน่าจะไส้แห้งกันแล้วนะแต่ทางไปต่อน่าจะทางนี้คือเกมแม่งพยายามแบบว่าเล่นกับประสาทคนมากเลยแบบเมื่อกี้ที่แบบไอฉากแบบเวลามีคาซีนแป๊บหนึ่งโผล่ขึ้นมาแบบเป็นหน้าไออารันกับไอไนติงเกลเลยแบบโอ้โหคิดถ้าคนที่แบบจิตอ่อนๆนี่แบบน่าจะไม่ชอบเกมเนี้ยอันนี้เมื่อกี้ก็คือแบบไอเชี่ยคือสิ้นหวังมากนะเดินวนจู๊กับป่าแม่งประมาณ3 รอบโดนแม่งเอาท่อนซุงเซตหย่อไปกี่รอบแล้ว2 รอบไอ้เหี้ยแม่งไม่ผ่านสักทีคุยเหอะคือแบบของแม่งก็เก็บโคตรจะช้าไอ้เหี้ยแม่งเนี่ยตรงนี้ไม่มีไว้ตอนแรกจู่ๆก็โผล่มาหลังจากที่เราตีไอ้เหี้ยนาติงเกลตายหากูก็ต้องรีสต็อกเป็นทุนเดิมรีโหลดเลยไอ้สัตว์4 นัดกูก็รีตอนเนี้ยบอกเลยเห็นปะกลับมาละรูตรงนี้ตัวทีไม่มี Quick Turn คือไง Quick Turn เบิ้ล L ไม่ช่วยมากแต่ก็พอช่วยโอเคเรากลับไปเซฟก่อนไหม
เอ้ย what the fuck เฮียอะไรอ้าวไอสัตว์น้องหมามึงมีซัมติงนะหมากูก็เตะอุ้ยเฮียยัดแม่มึงโอ้มีหมาด้วยนั่นไงไฟดับแล้วแล้วหลบไงอะเพื่อนเล่นหนอหลบไปหลบมาไอ้เหี้ยโอ้ต้องกดข้ามกดค้างด้วยนะหลบยังโดนอยู่ดีกูกระนำคือกูก็ยังโดนอยู่ดีอ่ะไอสัตว์เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรมันเข้าใจถูกแล้วเพื่อนไม่แต่สัตว์ก็ยังเป็นอสุรกายแค่นี้โอ้หิวน้อยพูดหิวเลยกูพับจีสไตล์โอ้ไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยสต็อกที่กูเติมไปเมื่อกี้คือไปหมดละไอ้สัตว์หมาตัวเดียวไอ้เหี้ยล่อกูหมดสต็อกเลยไอ้สัตว์กระสุนกูไปหมดละแค่นั้นแหละคุยแล้วคือคู่หูเรากับไอ้ที่อารันก็คือเดินตัวปิวเลยแบบกูชิวๆกูไม่สนรู้ใครโอเค3 เดือนแมนนวลเซฟเลยกูเป็นน่าจะเป็นเกมที่ผมคงไม่ได้กลับมาเก็บโทรฟี่นะเพราะว่าไม่ไหววะเชี่ยเล่นนี่ก็คือแบบเอาคุ้มล้วนๆอะเอาแบบเหลือ4 นัดไฟฉายเหลือหลอดเดียวขอบคุณแล้วคือแบบห้ามใช้ไฟฉายมั่วเลยโอเคเราสามารถไอทางไหนนะที่มันตัดไปตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยแต่มันสีแดงนี่คือไงอ่ะน่าจะไปไม่ได้ก็กลับไปที่เดิมแล้วมั้งโอ้เฉยกูคือเดินชิวอ่ะก็คือกูเหลือปืน4 นัดแค่นั้นปืน4 นัดฉันจะทำอะไรได้มีปืนแค่4 นัดคือเมื่อกี้แม่อาจจะบอกว่าเราสามารถแมเนจกระสุนได้แต่แบบไอ้เชี่ยคือกูจะแมเนจยังไงกูถามจริงไอ้ไฟนี้คงแบบอย่ายืนนานนะไอ้เชี่ยเดี๋ยวหลอดแตกเอาจริงเราต้องกลับไปที่รถใช่ปะโอเคแล้วเราต้องเดินย้อนกลับไปเราต้องเลาะ General Store ไม่ต้องดูดแสงเยอะไอ้สัตว์มึงมืดอยู่แล้วเพื่อนกระสุนไม่มีไม่ต้องโผล่มานะไม่ต้องโผล่นะไอ้พวกเหี้ยกูแค่จะต้องการจะรีบไปที่ไบฟอร์แล้วก็จบแม่งไอ้เหี้ยกล่องเบียร์ล้มมีอะไรให้กูดูอีกอ่ะอย่าบอกนะโอ้โหกูหลบตึงๆปล่อยกูอย่าไปยุ่งกูไปละบายเพื่อนกูสปีดรันตึงๆไม่สู้ครับกระสุนน้อยครับผมเสียเวลาฮะวิ่งเลยหลบได้ดีไอ้เหี้ยไม่บีบกู ดีเจอหมาคือกูวิ่งหนีเลยไอ้สัตว์ถ้าไม่บีบกูจริงอะไรเนี่ยกูทำอะไรได้ไหมกูได้แค่อ่านอ่านแยะคุยไม่อ่านครับนี่ AWE Event in progress What's an AWE? Casey, what exactly does the FBC do?
After New York, when I started looking for our friend here, their name came up. I pushed them for any files they had on him, but got stonewalled. They have a reputation of showing up for weird shit. เนี่ยจุดเชื่อมต่อคอนโทรล Now we find our writer. How about that? มึงก็เดินชิลโพดไอ้สัตว์คือกูจะเป็นตาแล้วดีไงก็ช่างแม่งคือพวกมึงก็ชิลๆแค่นั้นแหละกูเกือบโดนหมาไล่กระตูดไอ้เหี้ยเคสซี่คือชิลๆกูโนสนโนแคร์จ้าตามนั้นมึงไม่ต้องนะกูขึ้นมาแล้วมึงยังไม่ต้องมาไล่หัวกูนะกูมีปืนแค่4 นัดนะไอ้สัตว์คือถ้าหัวนัดเดียวตายว่าไปอย่างนะไอ้นี่แบบหัวแค่มีหน้าที่แค่อะไรสตันขอบคุณครับนะไม่อินเวสติเกตส้นตีนเหี้ยละกูจะกลับรถกูพอนะไอ้เหี้ยไม่ต้องมาดักตีกูนะไอตอนกูมีกระสุนเต็มเนี่ยโอ้โหหมามาตัวเดียวนั่นแหละอิ่มเลยไอ้เหี้ยแสดงว่าเมื่อกี้เราอาจจะเรียกปะทะได้ตอนแรกไอ้เหี้ยเหมือนตัวละครไม่เหนื่อยเหี้ยแล้วแบบจะวิ่งนิดวิ่งหน่อยเหนื่อยคุยมีอะไรเก็บไหมจ๊ะไม่มีไปไอ้สัตว์ไปฟอร์เชี่ยเหยียบแม่ Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. แค่น้ำเสียงก็ไม่ใช่แล้วไอ้แต่แบบ Hey Mom, before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Put your father on the phone. Okay. Dad, it's Mom. Don't worry, hon. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Jesus, David. Why didn't you call? I tried. It didn't go through. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. No, it's เหมือนดูหนังเลยนะ weird case, that's all. เนี่ยเหมือนดูหนังเลยกราฟิกโคตรโอเคคุ้มอ่ะเหมือนดูหนังเลยแต่ภาพบางทีแม่งดูตลกมากเลยแบบมันดูลอยๆอ่ะน่าจะแบบเกมมันน่าจะเป็นบั๊กแหละแต่ดูดีป่ะเหมือนเล่นเกมเลย Just tell her I love her. Bye for now. เชื่อเหมือนเล่นแบบ RE ผสม Silent Hill แบบโอเคเชี่ยไอ้เชี่ยนี่ใส่สูทไอ้เชี่ยนี่ใส่สเวตเตอร์คุยแล้วที่อารันกูนั่งหงอยอยู่ตรงกลางแล้วใส่ชุดเดียวกับอเมริกันไนท์แมร์นะชุดคนตัดอ้อยแหละ Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. They'd be in danger. It'll come for me. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him? You were both here in 2010. The Dark Presence got him back then. That's the last time I saw him. 13 years. Fuck me. Tell us about the pages. You had what looks like a title page with you. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Scratched out. Yeah. Scratch. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't make sense.
ก็ขยันลากโคตรมิสโตลูกกูเนี่ยเลดไนท์ Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Had I already done the show? Was that a recording? No, กูนี่เหมือนดูหนังเลยสัตว์ที่นี่มันหนังชัดๆคือแบบหน้านักแสดงหน้าแบบแอคเตอร์มันแบบมันเหมือนของจริงอะ motion capture อะหรือไม่ก็คือแบบมันคือถ่ายแบบเป็นคัสซีนคนจริงๆมาแสดงเองอะ In between Mr. Door ไอ้คุณประตูเฮ้ยอันนั้นบอกว่า Oh God for Asgard ปะใช่ไหมกูว่าใช่แน่นอนไอ้เหี้ยไอ้วงดนตรีมันก็ Oh God from Asgard So does what get old? Publishing a new book. Are you okay there, my friend? You look like you've been cooped up in the writer's room for a few too many years. Oh God for Asgard. Exactly how I feel. You know, I've waited so long to get my hands on the sequel to Departure. You left us on quite the cliffhanger. We've all been dying to know what "it's not a lake, it's an ocean" really means. You and me both. Well, our wait is over. Your new book, Initiation, hits the shelves tomorrow. Initiation. That's exactly what every reader will be asking. This book is mind-bending. It's so cerebral. I mean, how would you describe it? An auto-fictional thought experiment? A horror story? A postmodern detective story? Wait. This isn't right. I haven't written anything. He's so humble. Okay, you got me. Good prank, very funny. But yeah, sad to say, I've not written this. I'd remember if I'd written a book, right? Or maybe it was written by your evil double. Just crash. Well played, man! That is spot on! Playing the role here. Pretending the world of the book overlaps our own. It's very meta indeed. You see, Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. The book is set in New York, but it might not be New York at all. He is tormented by his dark doppelganger and guided by visions of a fictional detective he has written. That's right, Alex Casey is in this book as well. I guess we'll just keep doing this the whole show. The joke's on me. But isn't that what you sign up for with autofiction? No, but seriously, I found the structure of the reality you build in the book fascinating. It reminded me of The Matrix. I mean, the writer is physically in his writer's room, trapped there, and he projects himself out to this dark dream of New York through the story he is writing. Like astral projection. Did I get that right? Yeah, that's exactly right. Go on. I should be taking notes here. This is great stuff. Notes to that other Alan Wake in that room writing this as we speak? Are we all in your story, Alan? Wow. No, I wish you every success with your new book. นี่มันดูหนังเลยไอ้สัตว์คือแบบไอ้สัตว์
เนี่ยดู motion cutscene มันคือหนังเว้ย Alan Wake 2 เท่ากับหนัง Thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. Always talk of meta-narratives. Kept expecting to disappear once this scene ends. อันนี้คือเกมละของจริงแต่เมื่อกี้คือคนแสดงคาซีนไม่มีปืนอลันเพื่อนโนปืน no flashlight Something's not right here. I needed to get home. แน่นอน To Alice. นี่ยังคิดถึงอลิซอีกเลยอีที่อลิซนี่คงไปมีผัวใหม่แล้วอลันมันคงแบบไม่รอมึงแล้วล่ะกูดูยอทรงองค์พระรัตนตรัยWhat the hell was that interview? Some kind of joke? Initiation? โจ๊กเฉยปิดประตูด้วย I never wrote a book called Initiation. This felt like a bad dream. Could make a good horror story. เนี่ยเคลียร์แล้วกูจะรู้รหัสได้ไง What the fuck กูจะรู้รหัสได้ไง Mr. Door I was a mess. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my mind? Interpretation of many worlds Dr. Casper Darling โอเคแล้วรหัสคืออะไร Tell me a password in between with Mr. Door แคสซี่มึงอยู่นี่ได้ไงวะเพื่อนWhat อันนี้โอ God for Asgard ชัวร์ Anderson Alan Wake แซมเล็กไอ้เหี้ยนี่อีสเตอร์เอ็กชัดๆไอ้สัตว์ CEO ไอ้เหี้ยก็ใส่มาได้นะแต่ประเด็นคือพาสเวิร์ดอยู่ไหนไอ้นี่Oh God of Asgard วะ Old Gods of Asgard. That name sounded familiar. มันไม่ใช่คุ้นๆอ่ะมันใช่เลยแหละอลัน665 Never of the Beast ใช่หรือเปล่าเผื่อใครงงนะครับ Oh God of Asgard คือเหมือนเป็นวงสองพี่น้องแต่ไอ้มึกไม่ชัวร์ว่า2หรือ3อ่ะน่าจะ2ดิคือในภาคแรกมันเป็นเหมือนคนแก่ๆที่แบบเล่นเพลงแนวเมทัลอ่ะ665เปิดใบกูขนาดนี้ก็ต้องใช่ละไปเพื่อน665จังสิห้องใครล่ะเนี่ยเราเนี่ย There was something here. A broken transmission I couldn't quite make out. What was that? A message? แป๊บนึง Impossible to say. กูยังไม่ได้ดูเลยโอ้ดับละอะไรวะบอกว่าตอนนี้มันคงยังไม่มีอะไรให้เราสู้นะสโตเรจห้องเก็บของThere was something in the studio with me. I had to get out. กูมาถูกทางเหรอไม่ถูกถูกแล้วแต่แบบThis place felt familiar. A ghost of a memory surfaced about riding here for countless days. อีกแล้วมันคือเซฟเฮาส์ไงเพื่อนใช่ไหมจ๊ะ
ชัดเจน Blackboard for mapping out a story. On the index cards, the nightmare that just happened to me. A summary of the story so far. But other notes as well. Warnings. I had written them. I couldn't remember what it all meant. The name Scratch filled me with dread. I could trust these words. I had to act on them. You must write to escape. น่าต้องเขียนเพื่อที่จะออกไป Get back to writing. Okay. Waking up to a nightmare. The dark place. Trap. You must write to escape. ตามนั้นมึงสิต้องเขียนอลันเวกมึงสิต้องเขียนมึงที่จะออกไปได้มึงสิต้องเขียน I didn't remember much, but I knew my thoughts and ideas could manifest as reality in this dark place. I'd use my writing to project myself out of this room, like a deep sea diver to go deeper and explore the depths of this prison. ว่านับถือคนทำมุมกล้องขึ้นมาเลย ก็มาอีกแล้ว We have a great show for you here tonight. Real treat for all you Alex Casey fans out there. Alex Casey himself is here tonight. That's right. Sam Lake, ladies and gentlemen. The actor who has given his face to the famous detective in the film series. And of course we have Alan Wake, best-selling writer, books, films are based on. Let's do this! อีกแล้วเหรอมานี่ออกแล้วโอเคตามนั้นจ้ะอะไรกูทำหน้าอะแดกเกมเมอร์ So, Alan, as the creator of the character, how do you feel about this? Sorry, what? อ้าวไอ้เหี้ยดิ I know it can be an awkward question with the man sitting right next to you, but how do you feel about him in the role of Casey? Does he look the part to you? He looks exactly like I always imagined Casey to be. It's uncanny. Thank you. That means so much to me. I'm a huge fan of your books. So, what's the problem, Alan? Because on more than one occasion, you voiced your reservations about the adaptations. It's not that. They're their own thing. They've gone with choices that are different from mine. I feel protective about my stories, and these adaptations... I don't know. I guess I just wish I could have been more involved in making them. Well, in that case, you won't have seen this either. We have a clip from the new film, Murder Case Casey. Should we roll it, or do you want to say something first, Sam? Nah, just roll it. This city was an old scar that refused to heal. The rain made it fester. It needed the sun, but there was only the night. I was tired. Insomnia covered me like a plastic film. I was watching the world through a rain-slick window. My own reflection haunting the view. I was trying to track down a missing writer. My only clue was a table lamp, shaped like an angel. The only thing to shed light on this sordid mystery. That's great! Murder Case Casey! Great job, Sam. Very exciting and very meta. I'm looking forward to seeing more. Wait, stop. What was that about a writer? About a lamp?
อีกแล้วไอสัตว์เหมือนกูเล่นอยู่ซีนเดิมโอ้ไอสัตว์อีกแล้วอ่ะอีกแล้วสเต็ปเดิมต้องไปสู่แสงสว่างรหัสเดิมไหมเพื่อนรหัสเดิมไหมรหัสเดิมไหม665เอาเรานี้มันอีโก้หนาเตอร์โพดเรานี้มันเปลี่ยนรหัสเฉยมิสโดไม่มีเหมือนเดิมพูดไปดูรหัสใหม่ใช่ไหมโอ้ God of Asgard 565เหรอ565โอเคงั้นเดี๋ยว565ตามนั่นเอาลงเหมือนตอนแรกคือเรากำลังอยู่ในเรื่องที่อารันมันกำลังเขียนไหมแบบสโตเลตแมวลองเปลี่ยนห้องหน่อยสเตจโอเคไม่ได้ทางเดิมครับพี่ทางเดิมเลยครับพี่ชายเดินเลยครับบิวกูเก่งประตูเดิมอ่ะ Hello? ห้องเดิมเลยเฮียทอยเล็ตมีให้ขี้ป่ะทำเพลงด้วยชื่อพูดพี่ก็ชื่อเป็นหมวยคงยังไม่มีอะไรให้เราบวกหรอกเพราะเรายังไม่มีเฮียเลย Map can be accessed to return ตอนนี้เราอยู่ที่เชี่ยออกประตูนี้ออกประตูซ้ายอ้าวคือเขียนว่ากูได้แมปใช่ไหมอ๋อไม่มันเป็นแค่นี้โอเคห้องเซฟในมิติของอารันเปิดแมปถ้าเราเดินเลี้ยว basement to the first room กดเราว่าคือเราต้องไปที่ทางออกก็คือเลี้ยวขวานี่ใช่ไหมyep there it is basement ไปไม่ได้ find a way out to the talk studio หาเลขชิบหายนะอลันเนาะอลันเวกห้องกูนี่มีขนม The Hard Boy ตายเปิดเพื่อนเปิดอย่างนั้นอ้าวเฮียทางเดินแล้วอ้าวแล้วไงต่อละที่นี่ห้องมันล็อกอ่ะState Lobby เดี๋ยวลองดูทางนั้นมันโดนบล็อกใช่ไหมเหมือนตอนนี้คือเรากำลังวิ่งไปทางวงกลมดอล็อกยังไงต่อห้องน้ำคงไม่ใช่แน่นอนเว้ยอ้าวโอ้โหได้เจอคนเป็นตัวที There you are, Tom. Oh, not
So much evil that not a bit of good as well. Not one without the other. Good to see you. มึงใครเนี่ย Hey, I can't seem to find my way out of here. Can you point me to the exit? Totta helvetissä. Of course, Tom. The work will instruct its maker. I was gonna get something from the basement for you, but you can get it yourself now. The more cooks, the worse the soup. What do you want me to get from the basement? And my name's Alan, not Tom. Ja, mutta katsopako a man, but a man with a tool makes two, Tom. Eikö niin? And a man with a tool can build his own exit. It's in a shoebox, in the basement where you left it. Safe as in the Lord's purse. Here's the key. บ้านกูขนาดนี้ Janitor key do you know how I can I'm trying escape? to find a way to escape the dark place. Any suggestions? He who mouths about his troubles is the prisoner of his troubles. It's not easy to get out. But don't you worry, Tom. The home is still there where the heart is. I often think about it when I mop the floor and look into the puddle. Water is the memory of the world. Water finds its way. Have we met before? Are you trapped in the dark place too? You remember Ahti, the janitor. You can't be lost if you don't worry about where you are headed. So don't worry, Tom. The sun will shine even into a heap of twigs. Just remember to turn on the lights. It won't take long when you get to work. The janitor was a bit out there, but still a friendly face. I had to trust the basement would get me out of here. basement นี่ป่ะนั่นไงกูว่าแหละชัดเจนเปิดไปเลย basement สตูดิโอทำรายการต้องมี basement ด้วยเหรอวะเฮียเราก็ไม่รู้นะเกมนี้เหมือนเล่นไอเกมอะไรวะไออะไรคอนเดมเฮียอย่างอ่ะที่แม่งเราเป็น FBI เหมือนกันมั้งเป็นเจ้าหน้าที่แล้วแบบสืบสวนคดีแล้วไปมาแม่งเริ่มแบบดึงกูเข้าเรื่องลัทธิเฮียไม่รู้อะถ้าแต่ฟักไม่กดอะไรได้อะไรอ๋อทางออกล้อเหยื่อกูงี้โอ้โหบิวกูขนาดนี้ Was this what the janitor had left for me? เอาแล้วมันคือแท่งไฟในตำนาน The lamp felt significant. A tool for bringing light to the darkness. เอาแล้วกูได้ไอเทมมาแล้วกูมีกระเป๋าเฉยคือเชี่ยอะไรเนี่ย I felt a magnetic pull between the lamp and the light overhead. Clear the way forward. Whoa! When the light jumped into my lamp, the whole room changed, like something in a dream. What the hell? Opening a way forward, the lamp was humming. The bulb glowed. It held the light now. What the fuck? อ๋อคือเหมือนเป็นการข้ามโลกใช่ไหมจัดไปเพื่อนได้เวลาละมับโอ้โหเฮียขึ้นมาทันทีโอเคต่อไปทางนั้นหน้ามือเป็นหลังตีนwell I felt another surge from the lamp. โอเค I could use it again. The glow in the lamp went out, shifting the light in the room. The light carved out something new from the darkness. จู่ๆพี่อลันกูก็มี What the fuck นี่มึงกวนตีนใช่ไหมเนี่ย
โอเคฮะโอ้โหเล่นไปประสาทหลอนแดกไปจังหวะนี้ชุดสูทโคตรเยอะเลยว่ะอารันอย่าพูดทางออกน่าจะใช่นะใช่ไหมกล้าละออกไปเร็วขวาโอเคชัวร์ใช่เลยมีอะไรกูเก็บไหมไม่มีทำไมอาจจะมีก็ได้ลองดูว้าวปะไม่ต่างกันเลยไอ้สัสWait the fuck up First floor shortcut ทางนี้แหละมั้ง exit ทีวีเฉยเวลาละอลันต้องไปสู่แสงสู่ว่า no shot the fuck คือไงคือกูต้องไปเปลี่ยนไฟข้างนอกใช่ไหมคือไงมันหมด no shot โอ้ยเล่นตัวโพด I needed to find another way out ลุงโอ้โหลุงอยู่เพียงแค่เอื้อมมือห่างกันเพียงแสนไกลเรากดไฟฉายไม่ได้แล้วเว้ยกดได้แล้วบะห้องก็ไปห้องเดิมว่ามารอบนี้ The dark place wants to draw me. I'm losing myself. I have to fight it. I have to remember the clicker, the light switch. I lost it, but I have the lamp now. The lamp the switch was cut from. This place is a nightmare. Not real and yet more real than anything. The danger and the horror real. It feeds off my mind, twisting whatever it takes into psychotic reality. I'm trapped here. I write to escape. I've tried this many times, written countless stories, forgotten how many. I keep failing, but I must keep trying. I use the story to dive deeper. Every word I write is a step forward on this spiral into darkness. I dive to the bottom to find the answer, the map, and the key, the compass. That's combined to form a door leading out. But how do you open a door that's not a door? At the bottom of an ocean that's not an ocean, and a lake that's not a lake. จบไปข้างคามากทอล์กโชว์ไม่ต้องร้องเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แล้วไงต่อบะเหลือทีวีเดียวเฉยปะเอาง่ายคืออลันพยายามจะจำเรื่องราวทุกอย่างที่ตัวเองเขียนไว้เพราะว่ายิ่งอยู่นานความมืดยิ่งกัดกินจิตใจของพี่แกกัดกินสมองด้วยไอสัตว์ไม่ใช่อะไรโอเคคือกูต้องไปเว้ย what the fuck อ๋อโอเคกูก็ลืมเอากูเริ่มจะไปเหมือนอารันแล้วตอนนั้นกูเริ่มหนักแล้ว
ใช่ไหมใช่ที่กูคิดใช่ไหมจริงๆเนี่ยคือทางออกถ้าฉายแสงก็คือเจอเลยไปอลันอีกรอบนึงเพื่อนนี่ไงทางออกกล่องเก็บของว่ะโอ้โหกูจะเก็บอะไรตอนนี้กูยังไม่มีเฮียเลยเพื่อนมันมีที่เซฟไงก็เซฟเลยแค่นั้นแหละ4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงโอเคcoolแค่นั้นแหละมาแล้วครับผมที่นี่ Somehow I knew the call was for me. ต้องไปสู่แสงสว่างมีแผนที่ด้วยต้องไปเลยจะเก็บแผนที่ The Dark Place Hello? AlanWake? Yes. Do you know who I am? No. Who is this? We'll get to that later. Oh. There are spies all over. Shadows. A sense of deja vu washed over me. Had I had this conversation before? Alan, listen to me carefully. Caldera Street Station, the subway. You need to go there. I'll call you again later. Make sure to pick up. Do I know you? I know you from somewhere. You've just forgotten again. We're in this together. Don't worry. I got you now. We've been working. Great. I'm losing you. Hello? Hello? Subway Pass โอ้อะไรมันจะบังเอิญพูดขนาดนั้นกราฟิกแม่งโคตรจะสวยมีโฟโต้โหมดไหมไม่มีอ่ะเคซี่ชัวร์มันคือแคสซี่แหละ The man had said Caldera Street Station. I had to go Caldera there. Street Station เลี้ยวขวานี่เลยแค่นั้น Talk Show Studio ไม่ต้องเล่นตัวอลันมึงไปเลยเดี๋ยวนี้เลี้ยวขวาตึงตอนนี้เราอยู่ใน Dark Place นะครับก็คือสถานที่อันเงียบแล้วก็มืดมิดแค่นั้นกูจะสู้ไงถามจริงกูไม่มีปืนไอ้เหี้ยมึงก็เกินไปมุ้ยโอเคเดินตรงไปเลยตามแสงไฟกูติดอะไรมันติดอะไร Caldera วะ Street Station sign was there, but the entrance was missing. I had to make it appear. Maybe I could use the lamp to reveal the station entrance. The lamp was dead in my hand. I needed to find a light for it. นี่ไม่ใช่ไลท์เหรอลูกเนี่ย no shot เนี่ยแสงIt was locked from the other side. โอเคขอบคุณอลันนี่เป็นอะไรที่เจ๋งโคตรno chart แล้วกูจะหาชาร์จจากไหนวะมันโดนบล็อกอะเพื่อน
ขอบคุณกูทำเหี้ยไม่ได้แล้วนะไฟฉายกูไฟฉายทานหมดไฟฉายกูทานหมดกูเลยต้องเติมไฟฉายโอเคก็คือแม่งบีบให้กูต้องไปหาของละกูเบื่อทรงแล้วคือไปสเตชันมันก็จะง่ายเกินไปไงก็ต้องแวะนิดหนึ่งต้องไปสู่เซเห็นไหมบีบไอ้สัตว์มันบีบให้เรามาให้อื่น What the hell? Oh, hey. We met at Door's show. Alan Wake, the writer. I'm Alex Casey, looking into a murder. Come on, what is this? There's a piece of evidence, a manuscript of a novel. You wouldn't know anything about it? A manuscript? What manuscript? I need to see it. Rumor had it the manuscript contained the details of the murders. The murder cult was following the story to commit their gruesome acts. Was Wake their leader? Had he written it? How far would he go to create a perfect work of art? Or would he be the next victim? Stay here. No, wait! I need a gun! No chance. อะไรของมึงวะตามนั้น Casey! Damn it. I remember dying in this alley in a dream I had. He was just gonna keep killing me here, loop by loop. You're not gonna get what you want. You think you know. You know shit. You don't really wanna know. You're gonna get what's coming to you. โอเคกูมีไฟฉายคือกูยังต้องมีไฟฉายอยู่ดีแล้วก็ปืนกระสุนมาไงก่อน The books I had written for years. Picking อ๋อ up Casey's ไว้ gun ข้ามมิติ felt like I was assuming the role of the detective. I had a light now. I needed to get back to the subway station entrance. เดี๋ยวมีคนมาให้กูลองปืน ไฟฉายตากบก็ยังกลับมาในภาคนี้แป๊บนึงนะ
risking them explode. In 3,ต่ออ้าวกูกลับมาที่เดิมนี่หว่า what the fuck ศพหายด้วยShit. With the alley in darkness now, restless shadows block my way. Oh, โอเคลองแดกไฟฉายกูสินะโอ้หลบเลยโหลดตึงๆ Until they didn't. They were trying to stop me. With the gun and flashlight, I could fight back. โหลดอีกนะกูใช้ไฟฉายได้เปลืองมาก I could use the light to open the subway entrance now. กูมีปืนแต่กระสุนไม่เยอะอันนี้น่าเป็นทางเข้าซับเวย์แล้ว no charge คือไงแล้วกูต้องไม่ใช่กูต้องไปที่ไหนอ๋อเลยกูต้องไปเปิดไลน์ตรงนั้นก่อนแล้วกูก็วิ่งมาตรงนี้ใช่ไหม Am I right โทษตอนนี้ไฟเรายังดับอยู่เราต้องเปิดไฟ no charge ขอบคุณครับผมคือกูต้องกลับไปที่เดิมแหละเอาง่ายตามนั่นวิ่งไวมากอลันสุดยอดเลยเพื่อนอันนี้เดินนะอันนี้วิ่งไม่ฟีลลิ่งไม่ค่อยแตกต่างกูต้องกลับไปติดไฟอีกรอบหนึ่งมึงหลอกให้กูเบิร์นใช่ไหมไอ้สัตว์อ้าวไอ้ที่นี่
ไอ้สัตว์หลอกกูเบิร์นยัดแม่หลอกกูเย่พัซเซิลมันโคตรง่าย Cardella Station I need to find another light to go deeper inside. Another light go deep inside bitch โอ้เหี้ยซับซ้อนซ่อนเงื่อนชิบหายนะไอ้สัตว์หาของตามนั้นหาเรื่องให้กูเดินไอ้สัตว์218ได้อีก2แม็กหาเรื่องให้กูเดินอีกแล้วเราอยู่ที่ Dark Street เขาว่ากันว่ามันต้องไปสู่แสงสว่างมิสเตอร์โดไอเด็กเคียดิมึงหาเรื่องกูเหรออีกคือหาเรื่องกูด้วยไม่ตีกูแต่ผลักกูไม่ให้ความร่วมมือแค่นั้นโอ้ห้องเซฟเยี่ยมกูเซฟเลยโอเคเซฟแม่งนี่คือ3 ชั่วโมงไอสัตว์กล่องฝากของวะดูจะส่งไม่น่ามีที่ไอ้ฝากนะเพราะไม่ต้องใช้ทุกอันเลยโอเคประเดี๋ยวโอเคไฮไลท์มาอย่างงี้กูก็รู้เลยขึ้นไปขึ้นแล้วลง What the fuck aim your flashlight to the spiral มีแค่ปีขึ้นอีกเหรอเดี๋ยวเกมเซฟคือกูมาถูก
Hey, Alan. Snuck up on me. Sorry. Have we met? Memory problems again, huh? Yeah, we've met. Tim Breaker. We've shared notes. Hey, I've made some progress on the map if you want to take a look. I still haven't found my mystery man, though. You're making a map? Trying to. It's hard to map a dream, though. I keep ending up in unexpected places. I find interesting things like those strange markings that react to the light, but never the one thing that I'm looking for. Feel free to check the map out. Oh, I've been stockpiling supplies while I poke around. If you find a stash, take anything you need. I appreciate the help. Who's this mystery man? Oh, it wouldn't be much of a mystery if I knew. All I have is a name. Orland Dorr. The talk show host? No, that doesn't sound like him. The guy has many disguises, but a talk show host? I'll keep looking. ของเยอะจริงๆแล้วคืออะไรอ่ะคือ The Dark Place Street Map คือไม่มีที่ให้กูไปเยอะมากมายอ่ะแบบเยอะจัดนี่คือเกมโหมดสตอรี่เส้นตรงนะเยอะโพด Oh my god อันนี้ก็ผู้หมวดทิมกูมาติดอยู่ในนี้เฉยเมื่อกี้ตอนต้นเกมจะจบไหมเนี่ยอันนี้บอกให้วิ่งขึ้นไปไม่ไปไหนเอาเจออีกอะเบื่อจุงกูเองไอ้แค่นี้ไม่ใช่โอ้โห3 ตัวเอาทหารกูคุ้มเลยอันนี้ปีนขึ้นไปแล้วไปไหนต่อเราเคยลองปีนยังปีนขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ลงตรงนี้ว่ามันหลายใช่ไหม I'd written books about Alex Casey for years. Something lingered here. A line from a half-forgotten story. กูจะไปตรงนั้นยังไงวะ The city was a monster, poised to tear into you the second you let your guard down. You thought you had it tamed, that you knew what the hell you were doing. Your last mistake, unless you got lucky. And you didn't deserve to get lucky. You blinked at the wrong time, let your mind wander, and the fire escape that was meant to be your getaway route was gone, was never there at all. You'd gotten turned around somewhere along the way. The city was coming to finish you off, and there was nowhere left to run. Okay.
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่แล้วโอ้ยโหลดช้าโพดที่อะไรที่อะไรยิงนี่เลยเปิดไม่ได้คืออะไรอ่ะขึ้นให้กูขึ้นไปไหนเพื่อน There was something hidden here. Light would reveal it. A phrase repeated over and over. The words resonated with meaning. Had I written this? What power can be used to make wake stronger? You can assign them at the right room. อ้าวซะงั้นโอ้โหไม่ได้บอกอัปเกรดแยกกันด้วยเช็ดเคแล้วคือมึงเขียนกันอย่างนี้เลยว่า Bird of Gun Increase knockback force of AlanWake by shotgun Increase flare gun projectile area Provide 5% chance to not consume ammo when trying the revolver อันนี้น่าสนใจมันคือหน้าอัปเกรดดีๆนี่เองเอาแก๊งบอยแบนด์โดนล็อกแล้วอันนี้ปีนไม่ได้เราลงไปตรงคือไม่เข้าใจว่าไอ้เหี้ยไอ้สถานีรถไฟมันจะเล่นตัวแต่มีเหี้ยอะไรวะแบบไอ้สัตว์มึงให้กูกดผ่านก็จบแล้วไอ้เหี้ยเล่นตัวไงไอ้เหี้ยคุยอารมณ์ตอนนี้คือเราเลือกที่จะฟาร์มก็ได้หรือไม่ฟาร์มก็ได้ฟาร์มเขาเรียกสัญลักษณ์ถูกปะ Light Chip Inactivated Inactive Inactivated พ่องTalk Show สัญลักษณ์อันนี้ขึ้นมาเขาไงวะไม่รู้ไอ้เหี้ยกูจองตรงนั้นอ๋อคือเราต้องออกไฟตรงนี้คืนมาตามนั่นออกไฟคืนนะลูกดูดไฟคุยไอ้เหี้ยมุกโคตรเหี้ยเลยต่อไฟไปต่อไฟมาแล้วโอเคจากนั้นถ้าดูดไฟนี่คือมันเหมือนเป็นอารมณ์คล้ายๆพัซเซิลนิดนึงนะคือเอาไฟไปเอาไฟมาแล้วก็ดูดคืนมาเนี่ยเหรอแล้วก็เอาเฮียคุยอ๋อโอเคกูเก็ตละทีนี้เราต้องไปหาไฟมาประเด็นคือเฮ้ยไอไฟตรงนั้นได้ปะวะไอตรงรถเฮียนั่นน่ะกลัวได้ปูมาขนาดนี้ต้องได้แล้วปะอันเนี้ยมันมีอยู่ที่เดียวแล้วตอนนี้ไฟเนี่ยเอาไฟมาต่อไฟโอเครู้เรื่องมุกใช้ได้มุกดีโอเคมาเอาไฟมาหน่อยจะไอ้เฮียนี่ก็เรียกชื่อกูจังเลยโอ้กูไปละไอ้เฮียไม่อยู่แล้วเปลืองไฟไม่ยุ่งหลีกเอาไฟมาต่อไฟมุกแม่งโคตร genius ไฟต่อไฟ
แล้วไงต่อเปิดประตูเนี่ยหยอดบัตรซอฟต์แวร์พาสมุกใช้ได้ไฟต่อไฟไอ้เหี้ยคาเดล่าสเตชัน The station platform felt significant. It would work in my writing, but I needed more. Something lingered here. A half-forgotten memory. โอ้ยขี้ลืมจังวะอะไร Echo What the fuck Approaching from a specific angle Something was here. A vision about to reveal itself. I needed to look at it from the right angle. Yeah. Oh, นี่ยังไม่ใช่เหรอ Don't write. What the fuck?คือไงวะไอ้เหี้ยอยู่เนี่ยเหรอคืออย่างโอ้เชี่ยมาไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่ใช่โอ้โหกูเปลืองถ่านไฟฉายอ่ะโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยอะไรเว้ยที่ไปเจอที่กูแบบนั่นในครั้งเดียวพอแล้วกันเนาะอะไรอย่างงี้station ศาสตร์ครั้งเดียวพอแล้วกันเนาะ
on the trail of a murder cult. He'd gone missing, presumed dead. The cult was leaving me clues to follow, connecting the dots from one murder to the next, inviting me to draw an obscene picture on the city map. Caldera Street Station. The name made me think of the exit wound of a bullet. I had a flash of inspiration. The ghost of my fictional detective. A story thread I could use in my writing. I had a location. I had a story thread. I would put them together, write them into my story to create a path deeper into the dark place. I had changed the story. And with that, the dark place changed. The dark place reacted to my story. The way into the tunnels was no longer blocked. The Fed had glimpsed into the maw of darkness. It swallowed him whole. The tracks led into the tunnel. That was my way forward. The blood trail continued deeper into darkness. Lost ห้องเซฟเหรอ โอ้กูก็จะพูดแบบเดิมเหมือนกันกูพูดเหมือนกันอลัน shit ไอ้สัตว์ piece of shit ไอ้สัตว์โอเคเซฟก่อนแล้วกัน quick save โอเคทุกคนเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปพักก่อนนะครับผมรู้สึกว่าเกมที่นี่คือแบบกูเล่นแล้วกูหลอนอะคือมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่แบบมันหลอนเสียงมันแบบบรรยากาศมันเอาง่ายคือมันเหมือนดูหนังแบบแนวแบบmystery murder แบบฆาตกรรมปริศนาแต่จริงคือมันไม่ใช่หรอกเว้ยคือทุกอย่างมันเป็นสตอรี่ที่อารันมันเขียนขึ้นมาเว้ยเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะมันจอจาก dark place อะแค่นั้นเลยกี่เอาไงจะโทษมันก็ได้นะเพราะแบบคือมันก็ดูเห็นแก่ตัวคนมันก็เหมือนมันก็เอาเหตุผลมันเป็นหลักอะคือกูแค่อยากออกไปจาก dark place อะไรเงี้ยกูอยากกลับไปหาเมียกูแค่นั้นแค่นั้นเลยนี่คือแค่ตอนที่2นะรู้สึกเหมือนเขาจะมีพาร์ทของทั้ง2ฝั่งมั้งของตัวละครผู้หญิงแล้วก็ตัวละครผู้ชายอย่างอลันจริงๆผมอยากให้เขาให้เราเลือกเล่นได้ว่าเราจะเล่นเป็นอลันหรือว่าผู้หญิงในโลกปัจจุบันนะคือแน่นอนกูเลือกเล่นอลันแน่นอนเพราะแบบไม่รู้ดิอย่างตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วคืออลันที่อยู่ในโลกข้างนอกนะคือตัวจริงหรือตัวปลอมเพราะว่าเมื่อกี้มิสเตอร์ดอก็มีการพูดเกินแล้วว่าคือเราเนี่ยเหมือนเขาเรียกสร้างตัวดับเบิลแกงเกอร์ขึ้นมาก็คือมิสเตอร์สแครตแล้วเหมือนไอ้แค่มิสเตอร์สแครตกับเราในตอนเนี้ยพยายามจะเขียนอันนี้คือท่านที่ผมเข้าใจนะไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่าเหมือนพยายามจะเขียนเรื่องแทรกกันไปแทรกกันมาเพราะต่างฝ่ายก็ต่างอยากจะออกไปสู่โลกความเป็นจริงความมืดก็อยากออกไปสู่โลกความเป็นจริงออกไปเป็นใหญ่นะคือแบบไม่ต้องหลบซ่อนในที่เดียวอย่างอะไรนะคอร์นัลเลกใช่ไหมอารันเองก็ต้องการออกไปจากที่นี่เหมือนกันความมืดเองก็ต้องการออกไปจากที่นี่เหมือนกันคือไม่รู้ว่าภาคนี้นี่จะทำจบในภาคนี้ภาคเดียวหรือเปล่านะซึ่งผมก็อยากหวังให้มันจบแค่ภาค2เถอะเพราะแบบคือมัน13 ปีอะผมว่าเขาน่าจะอัดเนื้อเรื่องได้แบบว่ามันไม่รู้จะมีไอ้ที่ไหนกักต่อแล้วอะคือถ้าจบแค่ภาคนี้ผมก็โอเคนะเพราะแบบเกมมันมาสเตอร์พีซอยู่แล้วอะนี่เล่นมาก็คือรู้เลยว่าแบบน่าจะถูกใจสายเล่นเกมแนวแบบว่าเขาเรียกแนวยากๆอะแนวชอบเล่นเกมยากๆเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะชอบเกมเนี้ยไม่ได้หนักไม่ได้นอนนะเราเกินก็พี่ก็ถามผมทำอะไรผมก็มาสตรีมเกมพี่ผมบอกอยู่วันนี้AlanWakeออกผมก็มาเล่นAlanWakeไงพี่แต่เกมนี้เนี่ยผมว่าผมเล่นช้าๆคือแบบไม่รีบสปอยมันไม่ค่อยเกลื่อนเท่าสไปเดอร์แมนแต่สไปเดอร์แมนแบบโอ้โหคือ
กูถ่ายหน้า YouTube เอาเนี่ยคือกูเจอเอาตอนนี้คือแบบผมเล่นวันนี้ผมเล่น YouTube ทั้งวันนะดู YouTube ทั้งวันเลยไม่เจอเลยตอนที่เกมมันเปิดให้เล่นตอน11 โมงกว่าผมว่าคนที่เล่นแบบเล่นไวๆไม่ยังไงก็ต้องมีลงบ้างนี่แบบคือเข้าใจละว่าแบบเกมแม่งดูดชีวิตดูดแบบไม่ได้ตั้งใจก็โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนขอบคุณคนดู3 คนที่อยู่ดูกับผมมาเป็นชั่วโมงนะครับก็เกมที่นี่แม่งดูดชีวิตนะฮะทั้งที่สไตล์เกมมันไม่ใช่สไตล์เกมแนวดูดชีวิตแต่แบบทั้งพัซเซิลทั้งเฮียต่างๆคือแม่งดูดสัตว์แล้วผมบอกเลยนะว่าเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจจาก RE2 ใช่ไหมผมว่าถูกแต่ผมคิดว่ามันทำได้ดีกว่าคือไอเกมที่ทำได้ดีกว่า RE เยอะ RE แม่งดูเป็นแบบเกมเด็กเล่นกูพูดเลย Resident Evil ดูเป็นเกมเด็กเล่นเลยเจอเกมที่นี่ไปก็โอเคตามนั้นก็คิดดูกันมึงเปิดมาฉากไฟแรกบอสตัวแรกไอ้เชี่ยพี่ชีเปยกูแม่งเซ็ตหย่อกูด้วยท่อนซุงโอเคตามนั้นทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวเบรกอลันเวกไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาอลันจงตื่นกันในพาร์ท 5แล้วกันก็วันนี้ก็ see you again ลาก่อยนะครับก็บ๊ายบายครับเจอกันพาร์ท 5สัญญาเล่นจบแน่นอนเพราะว่าก็ซื้อเกมมานะก็ต้องเล่นให้จบนะครับ เป็นเกมแนวสยองขวัญในรอบหลายปีที่ผ่านมาหลังจากที่เล่นแต่เกมนะแบบคือ Resident Evil ไม่อ่านนะว่ามันเป็นเกมแนวสยองขวัญเจอเกมที่นี่ไปเนี่ยคือเหมือนที่บอกคือ RE แม่งดูเด็กเล่นเลยไอ้เหี้ยกูก็พูดพลาดทำไปเยอะไปละก็เดี๋ยวเจอกันนะครับพาร์ทหน้าสวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน